Ach ja. Ja, doch voll der Banger eigentlich. Liebe hat schöne Musik. Mann, jetzt muss ich ja husten, so ein Scheiß. Hallo, ich bin's. Halli, hallo, hallöle. Ich bin es, ihr Schönen. Was? Wird Zeit für ein bisschen Gelabere. Bisschen Musik leiser machen, weil die laut ist. Ein bisschen Gelabere, ein bisschen Genshin, ein bisschen hier und da. Ich ärgere mich heute sehr. Ich ärgere mich heute selber Genshin, weil... Die ganze Sondersendung zur Version 2.5 lief schon um 13 Uhr, da habe ich gepennt gehabt. Und habe es nicht mitbekommen. Und die Twitter-Services zum Anmelden zum Spiel gingen nicht. Also konnte ich den ganzen Tag nicht großartig streamen und ins Spiel reingehen. Voll scheiße. Voll doof. Voll doof. Aber jetzt ist alles verfügbar. Jetzt ist alles verfügbar. Kann man die Sondersendung hier auf YouTube anschauen. Auch nicht schlecht. Ein paar Minuten. Ein bisschen zurücksetzen, ein bisschen zurücklehnen und mal ein bisschen eine Cola trinken. Ja. Lecker. Wunderschön. Wunderschön. Aber ja, es ist Freitagabend. Der Tag, an dem ich wirklich geplant hatte, den ganzen Tag Genshin zu streamen, aber es ging einfach nicht. Heute Morgen war ich nicht fit. Nicht fit. Gar nicht fit. Und hab mich nochmal hingelegt gehabt. Geh auf. Oh, es ist 13 Uhr. Schnell mir unten raus. Gucken, ob ich Genshin anmachen kann. Nope, geht nicht. Geht nicht. Einfach, wie gesagt, nö. Darfst nicht. Fand ich doof. Deswegen holen wir jetzt erstmal die Sondersendung gleich nach in 2 Minuten. 3 Minuten, wenn man die Vorbereitungszeit mit dran nimmt, die sie immer drin haben, was doof ist. Und dann möchte ich gerne eine ganze, oder zumindest versuchen, das komplette Laternenritual-Event mitzunehmen. Könnte sogar zweiteilig werden, dass ich heute einen Teil mache und vielleicht morgen einen Teil. Aber mal gucken. Mal gucken. Was 2.5 angeht, da war ich schon minimal ein paar Spoiler. Was auf den Bannern drauf sein soll. Also Yae ist drauf. Ich meine, ist klar, sie ist groß gefeatured. Und ich glaube, Kokomi und Raiden. Also Shogun Raiden wird verfügbar sein. Ansonsten weiß nicht viel. Ansonsten weiß ich nicht viel. Höchstsachen. Ich glaube, ich will mir noch was anderes an, ganz kurz. Bisschen. Fühlt sich nicht so geil an gerade, diese Klamotten. Hui. Warte, was Gutes. Ist euch auf den Boden gefallen, Mann, Scheiß. Ja, Freund, das ist Chaos. Ist das eine passende Farbe für ein Lantern Ride? Ja, ne? Gut. Ist zwar etwas eher spanisch, aber ist trotzdem relativ nice. Relativ nice anzusagen. Relativ nice zu tragen.
Ach ja. Ach ja, GTA 6 ist offiziell in Bearbeitung. Habe ich gerade auf Twitter gesehen gehabt. Oh boy, GTA, hurra, ein neuer Teil. Der wird sich wahrscheinlich nicht so gut verkaufen wie der vorherige Teil. Vielleicht in 10 Jahren, wenn er wieder durch mehrere zigtausend Iterationen gegangen ist und die Leute endlich mal online bekommen, irgendwo nach irgendwo 8 Jahren oder so. Octo sagt auch schon, oh mein Gott, das ist laut. Octo meint ja auch schon, das wird wahrscheinlich dauern. Bei GTA 6, bis irgendwo der neue Scheiß da rauskommt von... bis der neue Scheiß draußen ist von Bethesda mit Elder Scrolls. Die Elder Scrolls 6. Das ist es, keiner weiß es. Oh, ehrlich, also. wen juckt das schon? Wann die wo was raushauen? Ne? Hauptsache es kommt irgendwann mal raus. Ja. Schöne Musik. Schöne Musik. Bessere Musik als die hier, die immer anfängt zu stocken, wenn man irgendwas anmachen will. Außer der Counter ist miserabel immer noch. Oh mein Gott, warum stockt das so, sag mal? Kacke Premiere. Mach. Wir sehen, was da kommt. Really? Sleeping at a time like this? Ja. Repeat after me. 3, 2, 3, 1. 2, 1. Oh, come on. Come on. Huh? Ich mach mal runterschalten, weil das ist lächerlich. Na. Really? Sleeping at a time like this? Muss 27p reichen. Aus Repeat irgendeinem after Grund will das me. nicht laden. 3, Hi Saskia. 2, 1. Come on. Huh? Where am I? Hi. Goodness, have you already forgotten? Why, this is the Genshin Impact version 2.5 special program. Yay! Welcome, everyone. Was ist gerade Thanks Point for of View tuning vom in. Zuschauer? I'm your host, Wirklich? Zach Aguilar, and today I'm joined by... Hi everyone, I'm Retna, and I voice Yai Miko in Genshin Impact. Da ist eine And süße kleine I'm Ratte. Yatko, the voice of the Raiden Shogun and A. Was, eine kleine süße Ratte da I'm so vorne. happy to have you both Süß. here today, and I know not only is this the first version preview of 2022, but Oh, it's stimmt, die also the erste. first time you Yeah. two have ever been on the special program. Are you excited? No. Nice. Einfach sagen, nö. Oh, yeah. Doch, das hört aufzustocken, I'm was nervt. so excited. I've been watching these special programs, and it's my turn finally. I know, I'm so thrilled, and I'm excited to be here and look at how cute we are. I know. We're Warum blinzelt die ganze Zeit? Warum stockt das die ganze Zeit? chibi. We have Holy pink hair. shit. Your hair looks Purple great. hair. Mm. All right, well, we've got a lot to cover Oh, stockt today, das? so let's get things rolling with a Oh, come on. Was ist das denn? Warum first stockt das look denn at so our new hart? Sind da so, trailer warte for mal. version 2.5. Sind da so viele Leute irgendwo am Zubrettern, dass es irgendwo stockt? Könnte. Ich mach mal kurz einen Restart. Das nervt aber richtig hart. Uff. Vivo, was? Was? Nein, nicht zwei. Was? Falsche Sondersendung. First look at our new trailer for version 2.5. When the Bin ich- And I'm excited to Tatsache, ich bin nicht so Alright, weit. well, we've got a lot to cover today. So let's get things rolling with a first look at our new trailer for version Wirklich? 2.5. When the Sakura bloom. Let's go. Sakura blühen. Warum war da sowas von Enkanomiya? All of Inkanomiya is engulfed in a darkness that cannot be dispelled. There have also been reports of monsters, the likes of which no one has ever seen before. Strange Neue Monster? Cool. monsters and an all-engulfing darkness. Die haben... So you're here to help resolve this, hmm? Cool. Join forces with them. I would say this is a nice surprise, but it's really not that surprising.
Enkanomiya is exceedingly dangerous right Ah, now. Here's hoping I have the chance. Enkanomiya Update, das ist cool. Seems to hear my wishes. There's darkness churning inside the Dainichi Mikoshi. Do not come any closer. Do you honestly have another choice? Ich hatte ehrlich gesagt erwartet, dass es abgeschlossen ist, Enkanomiya-Zeug, dass man eventuell im Jahr oder so wieder hinkommt, aber nicht direkt im nächsten Patch. Cool. Oh, Hakushin, cause of this enchantment. Your unrivaled power will be honored eternally. Geben die alle ihre Energie an Goku? Ich meine, Yai. You're all right, little one. You look a little nervous. Oh, come on! Oh, come on! Now you've got my attention. Was macht die Gute denn? Oh mein Gott, come on, was ist mit dem Internet los heute? Right now. Come on out. Is that all? I'm always watching. Good! With this power, no one shall be able to stand in my way! Hä? Böser It looks Fliege? like she will no longer allow me to do with this body as I please. Something seems wrong with A. During my absence, I place everything in Miko's hands. But this means that... I'm placing my god in your capable hands. Please, bring her back. You wish to make yourself my enemy? How the heck? I am the everlasting Lord, the guardian of eternity. Inferior! Oh boy. Das sind eine Menge Hände. Ruin follows my blade. Können wir das Auto bekommen, please? Danke. Witness the final calamity. Oh, cool. Mirror Match. Ha. Das kann interessant werden. Also Enkanomiya Update, ganz cool, mit Voice Acting drin. Gut, weil es beim letzten Enkanomiya Update, also beim Enkanomiya beim ersten Teil ein bisschen gefehlt hat, so ein bisschen. War ein bisschen schade. Finde ich aber gut, dass sie es gemacht haben. Neue Gegner, wahrscheinlich hoffentlich mehr Abyss-Leute. Das ist ganz cool. Endlich mal Gegner mit ordentlichen Waffen. Was wir nicht wirklich haben, abgesehen von den Fatui, aber die sind ein bisschen doof. Weil die nicht wirklich angreifen. Außer die Hammertypen. Oh, come on. Mit dem Ding ist es beschiss. Ja, also... Ich bin sehr gespannt auf das Update. Es interessiert mich jetzt schon mehr als das Laternenritual Update tatsächlich. Wobei, ich habe das Laternenritual Ding noch nicht gespielt. Bei Enkanomiya selbst in dem Patch war richtig nice. Ja, mal schauen. Mal schauen. Und ich schau mal, was zum Geier bitte in meinem PC abgeht, dass es ganz halt anfängt zu hakeln. Hab ich da irgendwas an meinem PC? Nein? Welcome back, everyone. All right, let's talk about that new trailer. There was so much good stuff packed in there. What did you think? I think I'm super excited about Yai Miko. What? Yes. I know, right? I'm excited about... Wait, was that the Raiden Shogun? Oh, I don't maybe. know. I mean, whoa. Oh my Die Sache gosh, ist, es that muss trailer nicht bei den Shogun sein. was so epic. Right? It was amazing. I got Es goosebumps. könnte auch Get your popcorn der, ready. wie heißt er noch Yeah, sein? seriously. And finally, Karamouche könnte es auch I'm sein, just so theoretisch. excited. Miko's finally Der die Dinge going to bekommen be hat playable. und der eigentlich Right? eine Discarded-Puppe I ist know von a lot ihr. of people have been waiting for Miko, Yes. me included. But in the earlier Melos! phase of version 2.5, Wer das Yai Miko eigentlich? will be available Wisst ihr, in ne? the Everbloom Violet Danke event dir wish. für den Support, So Bro. those of you waiting for the chance to pull for Miko, your moment has come. The future is ours to Ich wollte decide. es immer noch ändern, so eine phase of Scheiße. version 2.5, both the Raiden Shogun and wollte
sich immer noch Kokonomi and geändert haben. So Kokomi will be returning in their own rerun event wishes. Their cool, da ich reappearance Kokomi will be generell tying in with the ignoriere, kann ich storylines wieder and den events zweiten coming Teil in the der new Phase version. aussparen für den nächsten Looks like Charakter. lots of Inazuman Oder falls was kommt, characters was are ich haben coming will. our way Aber this ja, time Miko ist around. gut. And dass in das addition kommt. to our new character, we will also Oder ich have gehe auf a ihre Waffe, new wenn die 5-star catalyst interessant weapon sein available sollte. in version 2.5, Kagura's Verity. Oh, I love how this weapon looks. Like, it is the most unique catalyst weapon I think I've ever seen, and it looks like something you might have seen in real life. Right? I mean, I'd really like to wave that around when performing my spiritual tasks. Yeah, I could totally Oh see mein Gott, Miko die- using that in her rituals. Jetzt geht's weiter Totally. runter. And anyway, travelers interested in this new weapon can keep an eye out for official announcements to follow with further details. Was ist mit dem So, Stream without los? further ado, let's jump into more info about our new playable character for version 2.5, Yai Miko. Yay! I mean, yay! Ja, ey. Oh Gott. Wirbelt da so komische Dinge jetzt rum. Das sieht irgendwo niedlich aus, wie es macht. Da, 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 da. Hat die ihre Fuchsbitte als irgendwo Ulti? Ey, das ist ein Elektropart. Ah, hahaha. Sie legt Elektroleitung, das ist cool. The moon is simply magnificent tonight. We mustn't squander it. Come, join me for Oh, come on, warum legt das a dann so moonlight hart? stroll. I won't take no for an answer. Nice. Yeah, pretty sure no one would ever turn down a moonlight stroll with Yai Miko. Yeah, but you gotta remember that this is Yai Miko we're talking about here. I Kann nicht mean, sein, dass you das turn around deswegen and leckt. Und sobald ich draufklicke, geht's leckt das auch. see all What these the hell? For a moonlight stroll. I won't take no for an answer. Nice. Yeah, pretty sure no one would ever turn down a Was war jetzt moonlight für ein Video stroll bei with denen Yai los? Miko. Ich hab keine Ahnung. Yeah, but you Keine gotta Ahnung. remember that this Irritiert is mich auch. Yai Miko we're talking about here. I mean, you turn around and see all these foxes following behind you. Hey, don't be jealous of Miko's fox friends. Never. Anyway, it does seem that Yai Miko has taken some interest in the traveler. Ooh, yeah, I mean, that might be because the traveler's unusual story has caught Miko's curiosity. Right, well, she is all about interesting stories, which directly ties into her love of light novels. Nothing brings her more joy than reading about the exciting experiences and Moment. interesting lives of Das sind mir die humans. Chibis noch ein bisschen unten. Which is probably why she started running her own publishing house. She gets to spend time every day reading the stories of different people. And being the cunning fox that she is, I'm sure she has plenty of crafty ways of interacting with people and hearing their stories. I don't know. One of the first stories we heard about her is how she lost a fried tofu ramen eating contest to an Oni who's allergic to tofu. Yeah, that's right. Oh And Gott, by the ich way, doch. that kind of ramen is called kitsune ramen. So I guess you can see why Miko was serious about that competition. And speaking of being serious, Ratna, why don't you take the Diese lead ganzen here and Hintergrundinformationen, die introduce sie some of haben, sind Yai sehr Miko's interessant. combat skills for everyone? Sure thing. Yai Miko. Ich finde es. Well, we What the- can't reveal. Okay, jetzt springt der Stream einfach nach vorne. What the hell? Ich finde es interessant, wie der Dingens hier ein bisschen. Der Stream nach vorne springt, das ist doof. Ja, im Englischen sind auch nach vorne. Yeah, that's right. And by the way, that kind of ramen is the lead here and introduce merkwürdig. some of Yai Miko's combat skills for everyone. Sure thing. Yai Miko. Well, we What can't the? reveal Das too springt da much eiskalt. yet. Was ist das? You know, spoilers. Schau mal kurz. But Lag. Die beschweren sich alle über Lag hier. Also es liegt nicht irgendwo an mir, es liegt tatsächlich an dem Dingen. What the heck is happening? Ja, the lag goes, bruh. This Ugh. quest in particular will be closely linked with the Inazuma Also ist Archon irgendwas im quest. Stream, was nicht in Ordnung ist after gerade. completing all the recent Inazuma story content, you know, some travelers may find themselves wanting Hallo. to know more details regarding the history of Hat er schon Inazuma. gut, kommt die am Or zweiten about the Akt? Das ist cool. decisions of the Raiden Shogun and the future of Inazuma. Ooh, I know, wanna know. Yeah, and I don't know Ein if Jahr, everyone's 5 Monate, noticed, but 24 there Tage are bei all mir kinds of gewesen. hints about What? Inazuma's past scattered throughout weapon or artifact descriptions in the game. Oh, Was? hang on, I should go back and reread those things.
But it's safe to say Ich that the find's cool, wie die story of ganzen Inazuma and the Mikro-Dinge Raiden übersprungen Shogun haben. is far from over. The Raiden Shogun story Was hat sie quest drauf? in the Ich hab coming keine version Ahnung. will hopefully be taking players further in their understanding of Eine Scheiße. Inazuma's mysterious past and Uff. current situation. Ooh, I know everybody will be looking forward to Uff. that. Oh yeah, Hat and das just englisches as a Stream auch note, gehabt? travelers will Bei be able Twitch to oder was? unlock Oder Yaimiko's lief? Divina Volpes chapter after completing the second act of the Raiden Shogun story quest. Yeah, in the Ah, Yaimiko okay, man muss story erstmal quest, gehen, the traveler and Miko will Shuguns cross zweiten paths Akt machen, as dann an kann man zu unusual Yaimiko gehen. urban legend circulates throughout Inazuma. But travelers will need to wait and see for themselves to know what happens. Leute waren So mit dem cool. ersten I Akt can't von wait to Raiden check out Shogun nicht both of these new zufrieden. story quests. Nicht And by the way, zufrieden. when can we expect Gar to nicht. see these quests? Oh, now that is a great question. Both quests will be available after the version 2.5 update on February 16th. 16. Just Februar. as another Mich reminder, wundert das eh, warum machen die das travelers so will früh? need to complete the Raiden Shogun's new story quest first in Erstmal, order to unlock erstmal Yaimiko's story ohne quest. Flachs. And speaking of the Raiden Warum Shogun's new story quest, Ist die Preview travelers will jetzt find schon? themselves encountering quite the Und nicht erst nächste formidable Woche. enemy. Let's take a closer look at our new enemy Das machen for die jetzt immer version so 2.5. eine Woche, anderthalb I'm already vorher, aber scared. nicht irgendwo 2 Wochen vorher. Somebody hold my hand. Nicht cool. Ah, damn. Sicher, dass das der Shogun Raiden ist und nicht etwa... Coole Effekte. Whew. Oh my gosh. Wow. Just wow. Yeah. You know how they say NBD Ja, doch, no von big den Namen deal? her. This is NBD nothing but damage. Oh my gosh, yeah. I eine Menge Waffen. stand no Schwert. chance at all. Riesige Hände. Well, this enemy Das ist looks ein pretty Zelda-Boss. amazing. She kind of looks like Raiden Shogun, but she has all those arms? Yeah, and that super massive katana. So, who is this new enemy? Travelers will need to experience the new story quests and unravel the true identity of this new enemy by themselves. Ooh, Oh, sounds man. good. Muss man sie besiegen für And in Yaimiko addition to this new Ressourcen, enemy, weil das wäre version echt ein Mist. 2.5 will also be introducing Das wär a sowas whole von new Mist. series of shadowy husk enemies. Let's take a look. Ooh. Die Typen, da bin ich interessiert dran. Feuermagier? Was? Der hat einen Banner. Der Typ hat eine Lanze. Oh, die sind relativ langsam, aber... Ja, die sind relativ langsam. Hat einen Bogen. Der hat einen Bogen. Cool. Ah. Wenn ich mir anschaue, was das für Typen sind. Die I Typen don't know erinnern about mich you, ein but I'm gonna be a bisschen shadowy an... husk after fighting these guys. Did you see their weaponry? Yeah, no kidding. These guys are Oh, scary. Bisschen They Herr look Ringe irgendwo. super intimidating. Help. Yeah. Well, travelers will discover that there are 3 types of shadowy husk monsters: standard bearers, line breakers, and defenders. Besides differences in weapons and elements, each Scheint aber type jetzt of nicht enemy also has some unique characteristics. So, let's take irgendwelche the standard Abyssmonster bearer, zu for sein. example. When its attack hit a character who's protected by a shield, it will create shields for itself and other shadowy husk monsters nearby. Ugh. Okay, now that's interesting. Die sind langsam und werden I wahrscheinlich have a massiv feeling we're Damage gonna fahren. need to come up with some new strategies to handle Ah. these bad guys. Yeah, we've covered a lot of Okay. content so far, so while we come up with some strategies, maybe we should take another break and share a redemption code. Oh, that sounds good. Okay, redemption code coming in 3, 2, 1. Hey, that's my line. Hm. Ne, vielleicht, also ich bin... Gut, dass das nicht mehr leckt, wie Sau. Ich frage mich, inwieweit die alle zusammenhängen. Aber die Gegner an sich, langsam wie Sau, sehen aus, als wären sie aus Herr der Ringe. Herr der Ringe hat das noch angekündigt, by the way. Kommen in Wasser, Feuer und
Was war das andere? Wasser, Feuer und nochmal Wasser. Könnten Abyss verbunden sein wegen der Story, die wir haben in dem Gebiet anscheinend. Muss nicht mit dem Abyss zu tun haben. Kann irgendwas anderes sein. Es könnten die Elemente selber sein, die gegen alles jetzt aufbegierden. Von wegen größere Bossschleime mäßig. Ja? Du weißt? Oh, hi. Ha! Die guckt aber für mich. Das ist eine schöne Animation. Das ist eine schöne Animation. Welcome back, everyone. Next, we'll be getting into the new events travelers can expect to see in version 2.5. Oh, es gibt ein gratis Our Catalyst. first event is called the Three Realms Gateway Offering. This event is a little different than ones we've seen in the past. The main objective of the event is exploring the map. Yep. This event will be focused on exploring an event area based on Enkanomiya. Travelers will have to brave the corrosive effects of this mysterious darkness in a completely new form of event gameplay. To aid them in their exploration, travelers will be receiving a gadget called the Bokuso Box. This device will help us to resist the corrosive effects and repel the darkness. Opening chests, unlocking waypoints, and completing exploration objectives will award travelers something called Light Realm Sigils, which can be offered to the statue on the map. Increasing the level of your Bokuso Box will not only increase your resistance to the corrosive effects, but will also unlock skills to assist you in your exploration. Okay. For example, after increasing the Bokuso Box to a certain level, travelers may use it to mark nearby chests on your minimap. Right. Oh, but travelers will want to keep in mind that the corrosive darkness will accumulate over time, while the energy of the Bokuso box will gradually diminish. Once the Bokuso box's energy reaches 0, you'll be unable to defeat certain monsters in the area. Oh no. Travelers may select the Recuperate option at the statue to remove the accumulated corrosive darkness and recharge the Bokuso box's energy to full. Yeah. There are also some useful tips that travelers will discover throughout the exploration process. For example, light realm cores found in luxurious chests can be used to activate Bokuso arts, which will also help us in both exploration and combat. Of course, we're just scratching the surface of this new event. Travelers will need to jump in and explore the map on their own to fully discover all that this event has in store. Travelers can participate in the event for a chance to obtain a variety of rewards, including Primo Gems, Weapon Ascension materials, and more. Also, a new 4-star Catalyst weapon will be available through the event, called the Oathsworn Eye, as well as its refinement material, Ointment of Sight. Absoluter Trash wird oder relativ gut auf die Mikro. Wobei vom Aussehen eher Kokomi und Barbara dann. And even though the area is based on the Enkanomiya map, it will definitely be a unique experience for all our travelers. Yeah, that's right. In addition to the Mit exploration lustig, viele Leute, die event, Enkanomiya nicht gespielt haben oder gar nicht wissen, wie man es freischaltet. Divine Ingenuity. The purpose of this event is to spark everyone's imagination and creativity, requiring travelers to design their very own domain using the resources the event has to offer. Once you've designed your own domain, you can publish your design to let other travelers test it out. Ooh, this is interesting. But tell us how we do this exactly. Was genau? So, to start with, the event is going to provide Oh mein Gott. Travelers will need to reach the target area within a set amount of time, while collecting as many adventure coins along the way as possible. Oh, da freue ich mich drauf, When das making zu decisions spielen, of their ey. own, travelers will be able to Der hat eine add, Münze übersehen. edit, or remove things in a customizable domain area. While designing an area, travelers can freely customize the destination point and the placement of adventure coins within a specified space. Also, travelers will be able to add a Was meint ihr? variety Werden die of Leute terrain, richtig geiles Zeug zusammenbauen damit? mechanisms, Ich traps, sage or ja. even buffs in a different places to add difficulty to their custom domain, or provide a little assistance to the challengers. Terrain, this is Mechanisms, juicy. Traps, And Blessings. additionally, travelers can edit the completion Boah. criteria or domain Bitte limitations lass es in the ein... settings located on the Bitte, upper left bitte, corner bitte mach of das the editor verfügbar, das menu. wäre so geil. Now, of course, before anyone will be able to publish the custom domain they've created, they must first complete it. Ah, which come on. makes complete sense.
You went there. I did. Because you see, you can't be sharing content that you, as the creator, can't even finish. Mario Okay, Maker fair. feelings. I mean, Makes sense, but can I finish anything? Really? Probably we not. believe in you. Hm. I mean, this is really cool though. You can make your own Ein paar obstacle course, Glitches könnte es Yeah. kann man einfügen, die You relativ put gut fire sind. traps, It's awesome. right? And invite your friends to come play. Yeah. Wait a sec. I just thought of something. Maybe What? I can create something that I can finally complete. There you go. That's I love Wow. that. I love this Wow, video. Zach. Yeah. So we Wie lang definitely ist diese encourage Domain, die er everyone to gefühlt try it gebaut out hat? and Holy create some shit. interesting domains to share with others. Just remember to share your domain ID Wow. or upload a video of your domain online to let more travelers come and experience your creation. Das wäre gar nicht mal so In dumm zu version machen. 2.5, we'll have another new event for travelers to flex Das their wär creative gar nicht muscle mal so dumm called zu A machen. Drink a Dreaming. I think this will be a little more on the casual side compared to designing your own domains. Drink. In this event, travelers will be taking on the role of a bartender at D. Luke's Tavern, Angel Share, and serving up some drinks to familiar faces. Was? It'll be up to us to whip up the delicious non-alcoholic drinks. We'll start with a foundation Nicht for the drink, alkoholische. and then Ah. add other ingredients as flavorings. Was spielt als Diona? Travelers will need to Ach, da add irgendwelche 3 to Frösche 5 rein und different sowas. ingredients, Bäh. and then follow the instructions to mix the drink and pour it according to the customer's order. Okay, this is really starting to sound like a simulation game, and I am here for it. Oh yeah, a yummy one. Yes. In addition to some Bartender, a established drink. recipes, some drinks will require travelers to experiment according to some hints. It's up to travelers to put on their bartender's hats and experiment with different combinations. After successfully mixing a special type of drink for the first time, its drink recipe will be unlocked. Travelers may collect recipes to unlock an event-exclusive name card. You know, it's actually pretty entertaining to see the traveler mixing drinks. It totally is. And in addition to mixing drinks, Wie ein travelers will Tod have nach the dem opportunity Mittag? to What meet the with some fuck, familiar Kaya? characters throughout the event story. By completing short interactions with characters and collecting drink recipes, travelers will interessant. not Ich mag only solche gain some Kleinspielereien. nice rewards at Angel Share, Hat ein bisschen was but wie also dieses spend a Musik fun and Minispiel. relaxing time with their Nur favorite halt ein bisschen characters. sehr I'll viel drink to relaxer. that. Me too. Ooh, me too. Well then. Wo ist Part 3 von dem Musikminispiel? Ich will meine Trommeln haben. Event, travelers will be ready to head back out and face some more challenging events. In Oh version Gott. 2.5, we'll be seeing a return of the Hyakunin Iki event. Travelers who played the Schon wieder? Hyakunin Iki event the first time around should already be pretty familiar with this event. Schon wieder? We will need to organize teams of 2 War das characters nicht erst in each that will Inazuma? tag in against waves So ganz of am Anfang enemies. oder so? When a team clears a 2.1 wave oder of so? Oder enemies, 2.0 we'll sogar? accumulate fervor, which increases ferocious fervor and our character's combat potential. Travelers may defeat enemies to increase their score, and certain nemesis enemies will be worth a higher score value. Travelers will then be rewarded different levels of insignias based on the score you obtain. What's different this time around is that there will be new trial characters along with new secret arts, which can be equipped to your teams to help you handle the waves Cool. of enemies. After achieving a score that surpasses the set levels of insignia, travelers can earn a special insignia that includes up to a maximum of 3 stars. Travelers will need to spend some time and effort if they wish to achieve the glory that is a 3-star insignia. It is rather glorious. Finally, in the later part of version 2.5, travelers will see another return of the Overflowing Mastery event. Be sure to check what your characters require and save up some resin to get those talent ascension materials you need. Next, we have some exciting info about a future version to share with everyone. There is a massive area that travelers have been waiting to explore, which has already been part of the map for some time now. Huh. In our future update for version Oh 2.6, mein Gott, was? travelers will be able to delve into the chasm. Right. Die haben ernsthaft jetzt so Chasm angekündigt, so travelers can Shadowdrop-mäßig. expect Okay, a geil. completely new area to explore in the version Wie following genau planen die das 2.5. jetzt ein für Oh 2.6? man, the chasm? Now, I'm sure lots of players have been curious about what we'll find down there. Yeah, here, as a sneak peek, we have some concept art to reveal along with a basic description of the area. Ooh. This is the surface of the chasm, with jagged rock walls containing strange stones and mysterious ores. The mine is rich with glazed sand crystal, a precious raw material often used in making Liyue's porcelain. Because of special Oberfläche. geological conditions, the soil and vegetation in this area have a distinctive color. Here, we see the chasm's underground mines area. The pathways of the chasm's underground mines are Ah, sehr intricate viel and Kletterei. complex,
and are treacherous to navigate thanks to recent developments. The mines are not only rich in minerals, but the special environmental conditions have given rise to unique fluorescent plants. Of course, danger also awaits in the chasm. Oh, yay. Travelers will need to keep an eye out for the ruin serpent that inhabits the area. This ruin machine that looks like a giant serpent has recently come alive for reasons unknown. It slithers quietly in the shadows of the mine to pave a way to the known world for unknown Ich hoffe, das ist ein dangers unbesiegbarer buried Boss, in der the irgendwo depths of the rumgurkt. chasm. Ja, wenn man Judging sieht, dass from man its abhauen sollte, appearance wie and schnell man movement, geht. it looks to be a digging machine of some sort. Oh boy, I really don't want that serpent to ruin me. Right? Oh. It also feels like there's some history to the chasm, or perhaps some deeper story behind it. Yeah, there Boah, totally mit is. Anspielung. So legend has it that Ajdaha and Rex Lapis fought their battle here. The ancient battlefield has remained What the to this fuck? day as a reminder for everyone. Once the chasm is available, travelers will be able to explore the depths and discover what secrets await in the darkness below. Oh, Holz. Dun, dun, dun. Du heilige That sounds Scheiße, was haben die denn all zusammengebaut? amazing. Okay, but we have covered a lot of details for both the coming version and a future update. Okay, ich bin so gespannt, was why wir... don't we take another break? Ich bin sehr Ooh, interessiert, warum and sie it's so viel about time we raushauen give away aktuell und our relativ third früh. and final redemption code. Warum? Are you ready, little one? Yeah, are you ready? You can I'm do this. ready. Go on. Do it! Go get it! Warum haben die so viele Informationen aktuell raus? So viel Information, wie sie aktuell hier raushauen. Das macht man nur, wenn man sich darauf vorbereitet, tatsächlich auf eine große Erweiterung, dass man halt sagt, okay, alles was wir haben, hauen wir jetzt raus. Und dass wir dann unsere Leute ein bisschen auf andere Sachen fokussieren können. Es wirkt für mich so, als würden sie sowas tun. Schwierig. Und bei der Animation hätte sie gerne ein Genshin-Anime. Es gab Gerüchte über ein Genshin-Anime, aber ich bezweifle, dass es aktiv wahr wird. Schön wär's. Dann können wir zumindest mal die Main-Story irgendwo richtig gut verfolgen mit allem, was aktiv passiert oder was auch immer die in der Welt zeigen wollen. Oder was auch immer die aktiv zeigen wollen. Und immer über so eine kleine Einblendung mit dem Genshin-Code, den man dann einballern kann. Schwierig. Schwierig. The world remains constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn or a bubble rising through water. Transitory. Yes, and just like that, we've reached the end of the version 2.5 special program. Oh no. No, I can see why A was so attached to the idea of eternity, right? Because, you know, sometimes you just don't want things to end. Oh, Die cheesy sind alle so hugs. traurig. Yeah, no, I mean, I agree, but she might have gone a little too far. I mean, a A little bit? Yeah, just, I know that. Yeah. So, anyways, how did you two enjoy being on the special program? Oh my gosh, I had the best time. Thank you so much for having me on. I cannot wait for players to get Wenn to sie es know verfügbar more about haben the sollten, Raiden das Video im Shogun in Nachhinein, 2.5. dass man es anschauen kann ohne I cannot wait Premiere to oder learn so how ein to make Scheiß some drumrum. tasty new Ohne Lex, dann würde ich mal non-alcoholic zurückgehen drinks in wollen. the brand new event. Zu dem I Punkt, reiterate wo this. I'm so die excited Heimikos to be here. Fähigkeiten Thanks gezeigt for werden, having weil das me, war and, irgendwo Blödsinn. you guys, she's finally Das here. war blöd. Miko's Das sind here. ja Heimikos Fähigkeiten. I Und can't wait geskippt. for you to learn more about her adventures and, you know, just explore the world with her. And by the way, there are a lot of scary monsters, so help! Yeah, help! Me too. Oh my gosh, there's so many things I'm excited for. I think I am super excited for divine ingenuity and making my own amazing domain that hopefully I'll be able to complete if I'm skilled enough, but You are. And me. we'll see. And yeah, no, it's been absolutely amazing having you guys on the special program. And yeah, I'm just excited to jump into this game. Let's all play Totally. together. Yes, Okay, please. Yeah. Just to remind everyone, remember to save the date for the new 16th version dropping Februar. on February 16th. Got it. And February be sure to 16th. follow the official announcements for more information and updates.
And we hope to see everyone in version 2.5. With that, our program has reached its end. I'm so sad to say that, but also thanks everyone for joining us today. I can't wait to see you in the game. Yes, thank you, everyone. Yeah, thanks Fast everybody. 2 Wochen entfernt. Warum so früh? See you in the game. Later. Also schreibt sie bei. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ich klicke mal drauf, in der Hoffnung, dass es jetzt komplett verfügbar ist. Um zu der Stelle zu gehen, wo es halt so massiv geleckt hat. So, hier vor. Da war das. Dann kommen wir nochmal dazu und können es anschauen. When she crafts character talent materials, she has a set chance to create an extra. Moment. So, wo war das denn? Wo fängst du denn an? So. Manipulates the electro element. She provides a mix of constant damage when off the field, as well as high burst damage when on the field. Okay. Macht also Schaden auf dem Feld und neben dem Feld, wenn sie einfach da existiert mit ihren causes Sachen. Miko to move swiftly and leave behind something called a Seishio Sakura. These box-shaped branches can periodically cause lightning to strike nearby. Youch! When Miko unleashes her elemental burst, Great Secret Art Tenko Kenshin, she will unseal nearby Seishio Sakura, destroying their outer forms and transforming them into Tenko thunderbolts that descend from the skies. With her passive talent, the Shrine's Sacred Shade, when Yae Miko uses her elemental burst, each Seishio Sakura destroyed resets the cooldown for one charge of her elemental skill. Wenn ich es richtig verstanden habe, man soll diese komischen ihre E einsetzen, um hin und her zu suppen die ganze Zeit, und dann macht man den großen Skill, den Burst, und dann explodieren die mehrfach. Ist das richtig? Weil wenn das so wäre, wäre es interessant. After unlocking the talent Enlightened Blessing, Yae Miko's elemental mastery will increase the damage dealt by the Seishio Sakura. And last but not least, with Miko's talent Meditations of Ayako, when she crafts character talent materials, she has a set chance to create an extra talent material from the same region of a random type. The rarity of this material will be the same as the materials consumed during crafting. That crafty lady. Seriously? Totally. Oh Wait, my wait, Okay, sie wait. wandelt also Does Sachen she um. make Ist cool. extra books? I mean, As she her is talent? a publisher. Oh, my I goodness. never thought about that. She's Ach, so cool. I absolutely just love her design and I like know. the This whole Tenko aesthetic. Thunderbolts. Right? Oh, So cool. and I love how like gespannt, wie sie smooth wird. and graceful her fighting style is. Yeah. Can we talk Finde about total the schön, wie sie halt die foxtails, Angriffe da please? raushaut. Yeah. Oh my gosh. Don't make her angry. Oh, that's right. It is said that no one who has witnessed Lady Gucci's tales has ever lived to tell of it. Although they do read her tales. Anyway, you better be careful. Oh yeah. Keiner kann davon In which case, berichten, we aber sie better move lesen on to the davon. next part of our program. New storylines. Ooh, yay. Version 2.5 Okay, will be davon wissen wir Bescheid. Da muss man erst Raiden Shogun machen und dann ja, Miko Story. Braucht man genug Schlüssel für. Ich habe genug Schlüssel für alles. Das ist ganz gut. Das ist ganz gut. Das ist ganz gut. So. Ich hoffe, das geht. Yay, es geht. Gut. Ich bin gespannt. Also ich bin sehr gespannt darauf, wie das Ding wird. Also der Patch 2.5, weil Enkanomia, geile Zone. Ich hoffe, sie bringen das mit der Story richtig gut rum. Ich hoffe, sie bringen das Event gut irgendwo, was interessant sein kann. Es ist wahrscheinlich kein Riesen-Event wie Laternenritual, weil Laternenritual ist ja riesig. Aber ich hoffe mal, dass sie doch so das eine oder andere auf jeden Fall gut mitnehmen können. Mal gucken. Mal gucken. Muss mal gucken. Nee. Ach ja. Aber gut. Aber gut. Da bin ich gespannt. Beziehungsweise, wir haben die Confirmation, dass in 2.5 kein Ayato kommt.
Wir haben allerdings Ayato-Bilder, offizielle Bilder von dem, wie der so existiert und wie der aussieht. Was? Ach, das andere Event ist auch schon gestartet, oder was? Oh, holy crap, dude. Ich muss das noch machen. So ein Müll. Ah, shit. Ah, shit. Ich bin auf jeden Fall gespannt, wie diese Chasm wird. Wenn sie für Chasm so viel Mühe gegeben haben, wie für Drachengrad und Enkonomia. Beide sind sehr gut. Dann könnte es interessant werden. Aber es wurde auch mal Zeit, dass das endlich mal rauskommt, weil heilige Scheiße. Es ist nur fraglich aktuell, aus welchem Storygrund man da in die Richtung geht. Entweder Abenteuergilde sagt, geht mal dahin und untersucht irgendwas, bla bla. Oder es ist wirklich, hey, wir wollen nach Sumeru gehen, aber wir kommen nicht nach Sumeru dadurch. Was möglich wäre. Weil die Stahlwand da hinten an der Ding jetzt irgendwo zu hoch ist oder sonst irgendwas. Bleibt offen. Bleibt offen. Ist schwierig. Bleibt offen und ist schwierig. Was haben wir denn da? Das da? Sieht doof aus. Nehmen wir das, aber mach mal die. Hau mal die weg von Yu-Gi-Oh! Die braucht man nicht. Arataki numero uno Ito here in the flesh. Schwierig, sag ich. Ich sag, das ist schwierig. Schwierig. Aber ich bin sehr gespannt. Ich bin sehr gespannt, was sie halt vorhaben damit. Sehr gespannt, was sie damit vorhaben. Ach, bleibt einfach hier vorne, was soll's. Gut. Kommen wir jetzt zu dem Punkt, den ich gerne spielen wollen würde heute. Deswegen ich eigentlich online gekommen bin, um das zu machen. Was ein bisschen doof gewesen ist, weil... Don't underestimate the beetle. They can be some of the Ja, ist gut, mein Freund. Weil nämlich, ich habe da noch kein Stück von gespielt, von der kompletten Story. Und ich habe es aufgeschoben, wegen Pokémon Legenden Arceus. Oder Arceus. Arceus. Und anderen Sachen. Was leicht doof ist. Nebenbei, ich hab mir Shenhe geholt. Ich glaube, das war das letzte Mal, als ich irgendwo gestreamt habe, bevor ich sie hatte. Traurig, ne? Ja. My pole arm doesn't distinguish friend from foe, and there is clearly a limit to the red rope's power. That's why I loathe crowded areas. Gut zu wissen. Ich habe Shenhe selber auf dem Feld nicht so häufig. Ich habe sie eigentlich nur als momentan dabei sein, dass sie irgendwo hier ein bisschen hier mitmacht und so. Und ich werde sie auf jeden Fall noch verbessern. Aber hat man beim PC ein bisschen ausgemistet, dass er nicht alles überbrettert, wie es will. Aber ich würde sagen, machen wir das Laternenritual-Event. Laternenritual-Event. Man sieht, ich habe gar nichts hier unten. Keinerlei Punkte oder sonst irgendwas. Wäre auch nichts, muss ich auch noch mal schon machen. Um es anzufangen. Oh, hallo. Schön. Hi. Flüchtige Farben im Flug. Sollten wir mal anfangen. Schön. Gut, dass ich nicht draufgeklickt habe. Was gibt's denn hier so Feines? Ist die Herausforderung 6 Mal ab. Besiege Beisch, bevor sie mehr als 4 Mal auftauchen kann. Oh, Köpfe. Hallo. Besiege Beisch, ohne von ihren Stromangriff getroffen zu werden. Okay. Das ist dann für diese Dinger.
Und davon kriegen wir 1800, 2220? Komische Zahl. Herrlichen Mondscheintanzer, Schein der Laterne. Eine Schattenlaterne, aha. Große Zusammenkunft. Ist das ein Piratenschiff? Nice. Ach nee, das ist Baidos. Schiffe fahren, yay. Und ganz viel Zeug hier. Mhm. Okay. Aktionshändler ist ganz viel Zeug, was man bekommen kann. Und das ist das, was man hier freischalten kann. 120 plus nochmal 120. Das mal Dinge, also 240 mal 3. 720. Wieder mal ein bisschen was. Die kann man auch nur dafür einsetzen. Und dann wahrscheinlich für die Charaktere, ne? Genau. Das passt. Dann kann man damit ein bisschen was holen. Und für den Skin braucht man alles Mögliche sammeln. Oh boy, das wird eine lustige Sache. Gut. Wo fangen wir denn mal an? Das ist der andere Auftrag, der neue. Nein, nein, nein. Hier oben. Okay. Flüchtige Farben im Flug. Das ist die Main Story. Das müsste. Geht's zu Ningguang, geht's zu Ningguang. Sprich mit Huang Rong. Schattenlaterne. Da kriegt man diese Dinger. Makelloser Talisman. Sieht ein bisschen aus dem Mora. Was brauchen wir genau für die Sache? Für die Kämpferei? Ich will erstmal die Kämpferei machen. Da. Kann ich es einfach so machen? Das wäre nämlich echt geil. Ich würde nämlich gerne mal das Ding umklatschen, mehrfach. Ah, scheinbar. Scheinbar einfach so. Na dann. Für Stufe 90. Oh, geil. Mhm. Klatschen wir das Ding mal um. Das wird so lustig werden. Es ist ein Feuermonster, Wassermonster. Also wird es wahrscheinlich eine schöne Schwäche gegen Nicht-Wasser haben. The campaign begins. Send one, send them all. Deswegen mach ich so. Oh, mein Team ist geladen. Geladen und entsichert. Mein Team ist so ziemlich am Arsch. Okay. Scheiße, mein Team ist so ziemlich am Arsch. Hat kein Leben mehr. Okay, einmal kurz heilen. Oh boy. Heil mich. Dankeschön. Ah, fehlt meinem Typen eigentlich ein bisschen Leben? Der hat nämlich auf 40.000. Tatsache, du hast ja irgend so eine blöde Maske. Warum? Nimm die. Every journey has its final Und zwar nicht allzu viel mehr, aber was soll's. Gut, hauen wir die Viecher um. Hauen wir die Viecher um. Wie viel waren das? 6 Mal? 6 Mal töten die Dinger? Wird schon. There is no escape. Solidify!
Illusion shattered. Dafür sind böse. Okay. Gut. Einmal durch. Okay, noch 5-mal. There is no escape. Torn to oblivion. Oh, das war nicht mehr anders als so viel Schaden, wie ich erwartet hatte. War die noch in Vorbereitungsphase? What the? Shine down. Okay. Solidify. Oh. Warum müssen die großen Seeschlangen mal so böse sein? Evil conquering, worthless. Here. Worthless. Stabilize. Köpfchen, wo kommt ihr? Ja. Nee, das falsche. This isn't good. Okay. Das ist wirklich zu einfach. Solidify. There is no escape. Now you shall perish. Illusion shut. Useless. Solidify. Okay. There is no escape. Ein bisschen wie die Wahlen, einfach mit dem Kopf auf dem Boden, ne? Und sich dann wundern, warum man stirbt. Klassiker. Torn to oblivion. Ah, schade. Was erwischt? Oh nein, wie soll ich ihm nur ausweichen? Oh Gott, ich Auto-Aim. Gut. Wort von Nummer 3. Shine down. See? Solidify. Was ist doch nicht sogar ein bisschen schwieriger, der Kampf? Und leuchtet irgendwas rot. Illusion shattered. What is it?
Oh, ich hab nichts gesagt. Da war wohl mein Schild weg, so als Scheiß. Worthless. Disappear. Shut it. Here. Autsch. Okay, merken, ich sollte nicht versuchen, da einfach reinzurennen. Okay. Und dann, wenn ich jetzt Trash talke, dann machen sie so einen Scheiß. Solidify! I will have order! There is no escape. Der erste Kopf ist verfügbar. Da ist der dritte Kopf. Stabilize! Doch. Hat viel länger gedauert. Mist. Mist. Warum sieht der Legenden-Arzeus so gut aus? Weiß nicht, weil es nicht Legenden-Arzeus ist? Arceus. Ah, zweimal noch. Bin ich unter Legenden-Arzeus drin, oder? Das ist nämlich echt merkwürdig, Bro. Ne, ich bin nur ganz schön drin. Gott sei Dank. Was gedacht, Alter. Du machst mir Panik, ey. Du machst mir doch Panik, Mann. Uff. Ich sag, wenn Legenden-Arzeus so gut aussehen würde wie Genshin, ja? Was meinst du, wie gut das Spiel ankommen würde, ja? Und keiner hätte was zu meckern. Das Spiel sieht nicht scheiße aus, das spielt sich gut. Einzige Musik könnten sie noch verbessern. Gather! Useless. Stabilize! So, das, was die aktuellen Pokémon-Legenden-Arzeus in Musik drin haben, ist nicht wirklich atemberaubend. Ach ja, oh Gott, what the fuck. Ich weiß nicht, ob du es gesehen hast. Aber es wurde gefragt, wann wir mal wieder in Pokémon ein Duellturm-Race machen. Now you shall perish. Verzieh dich doch nicht, du blödes Mistding. Oh. Solidify! So ein Drecksding. Hab ich nur drauf geantwortet? Ja. Irgendwann mal. Nein, du musst Zeit haben und Spaß drauf haben. Ich muss Zeit drauf haben und Spaß haben dran. Aber ja, Real Talk genannt. Es ist aktuell einfach andere Titel, die interessant sind. Die draußen sind. Die Pokémon Legenden Arceus. Oh, blödes Mist! Kommst du zurück? Solidify! Weil ich Zeit dafür habe. Oder Yu-Gi-Oh! Oh, Crap. Moment, das ist mein Target, oder? Ah, weggemacht.
Ich habe ehrlich gesagt mehr Bock aktuell auf Yu-Gi-Oh! Und Legenden Arceus als auf Duellturm. Und ich glaube, das kann man nachvollziehen, oder? Yu-Gi-Oh! Ist Zeitwasser. Ich habe vorhin reingeschaut. Ohne Scheiß. Family and Friends irgendwo, fast alle, die online waren von euch, ja. Alle spielen sie Yu-Gi-Oh! Der wäre so, what the fuck? Shine down. Solidify. Wer von euch beiden kommt jetzt auf die Stage? Keiner? Oh, come on. Gather. Muss euch angreifen, wenn er nicht auf die Stage kommt. Ah, ist einer. Illusion shattered. Inazuma shines eternal. Gut. Macht er einfach Bock? Ja, sicher macht das Bock. Also sicher macht das Bock. Man hat doch nicht alle Karten irgendwo, um sich ein komplettes Deck zu bauen, irgendwo direkt verfügbar oder so. Finde ich aber nicht schlimm. Finde ich aber nicht schlimm, weil so kann man sich was erarbeiten. Gut. Die Seeschlangen sind abgefertigt. Bam. Gut. Ist das schon mal durch? Erledigt. Auch. Cent leer. Wie brauche ich für die? 1000, also habe ich noch genug Punkte. Okay. So. Gut. Ist ja schon mal erledigt. Gut. Passt. Händler mal gemacht. Jetzt mal geguckt. Du musst in die Decks arbeiten, wenn du das Geld reinstecken willst im Spiel. Wenn man kein Geld reinstecken will, ja, auf jeden. Du musst vor allem schauen, was du überhaupt haben willst. Und wenn du nicht reinschaust, was du überhaupt haben willst in dem Deck, sondern du baust ja irgendeinen random Scheiß zusammen. Oder du willst halt bestimmte Karten gar nicht spielen und willst aber dein eigenes Deck auf jeden Fall bauen, dann mach den Kompromiss. Such dir Kompromisse, ich lösche die Karte, um eine andere Karte zu nehmen. Egal wie gut es ist. Egal wie gut es ist. Ich meine, würde ich einen Kugelmodus löschen wollen? Nee, Kugelmodus von Ra ist absolut bonkers. Wenn man den gut spielen kann. Wenn man den spielen kann. Weil den Gegner einfach ein Monster hinzusetzen mit 0 Verteidigung oder so. 0 Angriff. Ist halt voll geil. Falls man den gut nutzen will. Nutzen kann. Ich weiß gar nicht, kann man den für eine Superpoli nutzen? Oh. Osmanthus wine. Tastes the same as I remember. Ja, so viele Karten, wie man gerne mal spielen würde. Es gibt so viele Karten, die man entdeckt, weil man sie zum ersten Mal gepullt hat. Und man interessiert ist. Das hast du in sowas wie Yu-Gi-Oh! Omega, hast du sowas nicht. Ist einfach nicht verfügbar.
Hast du einfach nicht das Gefühl. Gut. Auf zum Jadegemach. Hallo Ningguang. Schön, wie alles für eingerichtet ist. Ey, neue Bücher. Edelmine. Hat was geglänzt? Schau mal. Hello. A great many things are still unaccounted for. Was fehlt denn? The new Jade Chamber is missing many of the contents held by its predecessor. All the literature, furniture, and ornaments I had collected followed the original Jade Chamber to its watery grave. Oof. Most of it was destroyed in the process, and the small handful of items that survived intact are strewn across the water's surface. Reclaiming them is taxing work. Oof. It takes someone with sturdy sea legs to handle this job. But even then, I just can't tell whether Beidou will be able to fish out everything herself. Nur jemand, der gut auf dem Wasser arbeiten kann, kann das für mich tun. Und dann kommt sie direkt auf Beidou. Wow. Gibt auch andere Leute, die über Wasser laufen können. Kaya. Wait, so you made Beidou go and fish your stuff out of the sea for you? To claim that I made her do anything would be imprecise. We reached a mutually beneficial agreement, as is always the case in our dealings. Schulden ändern dann nie etwas. Na gut. Wann spiele ich wieder Yu-Gi-Oh! Master Duel? Wenn ich dann mit dem Event hier schnell durch bin, vielleicht heute Abend noch ein bisschen. Ja, mal gucken. Ey, du wird dafür bezahlt, Dinge zu tun? Payment is one aspect of it, but I also compensate her in other ways. Let's just say it's a little complicated. Oh, come on. Anyway, Beidou is currently in the Guyan Stone Forest area. If you're interested, go pay her a visit. You may be just the help she needs. Ich will nichts sagen, aber die Art und Weise, wie sie ja diese Sachen immer hinstellen, diese etwas merkwürdigen Anspielungen, die sie machen, für gerade sie und Beidou, ist ein bisschen fragwürdig. Ei. Und der Krux. Ach, eine Vase von der Krux. Ja, hat immer so lustige Anspielungen. Wobei, ich kann noch mal kurz mit der sprechen. Die hat doch wahrscheinlich ein bisschen Dialog. Beidou is salvaging some of my Jade Chamber collection out of the sea around Guyan Stone Forest. If that sounds like your idea of fun, you should go pay her a visit. Oh. Auf zur Krux. Bootfahren. Ach, Xingan ist auch hier. Hello. Ladies. Ningguang, you're really trying my patience. I'm sorry, but if the Jade Chamber smashed into smithereens when it hit the sea, then so did everything inside it. Just because I know the ocean doesn't mean I have the power to fish up the past. Ja, wurde auch im Meer zerschmettert. Die hat das ganze Ding da runtergebrettert. Also Gebäude. Also innerhalb könnte noch ein bisschen was okay sein, aber wahrscheinlich eher nicht. Moin! Wie läuft die Werbung? Oh, Traveler, what are you doing out this way? Ich bin hier, um zu helfen, du. Great, you couldn't have picked a better time. The whole fleet's caught up with other things right now, so I'll take all the help I can get. Look, I even had to rope Xinyan into this. Servus. Du bist auch da. Yeah, what's the occasion? Did you come all the way out here to do a performance? You bet I did. Nothing official, mind you. Beidou wanted to hold a feast on board, and I agreed to come play a couple of tunes. Aww. But all that went out the window when someone showed up saying they were one of Ningguang's secretaries. They called Beidou away. I think it was Bai Wen or Bai Xiao. Well, it was Bai something.
Anyway, Ningguang apparently came up with the bright idea of me going out on the sea and salvaging a bunch of her old valuables. She seems pretty willing to shell out for it too. Das ist eigentlich interessant. Beidou wird nur quasi geduldet, aber genauso gut wird sie einfach bezahlt für ihre Arbeit, die sie halt so gut macht. Das ist irgendwo komisch. Ist wie so ein bisschen Mafia-mäßig. Bisschen Mafia im Dorf unterwegs sein, ja. Wegen, der Staat braucht dich, aber der Staat kann dich nicht loswerden. Andersrum. Der Staat will dich loswerden, aber braucht dich. Well, at the end of the day, the price was right. So, yeah, we took the work. Now, if we're gonna go trawling for trinkets, we're gonna need a smaller vessel. All the available boats have been dispatched already, but by the looks of it, we're still one short. Ich habe ein Boot. Ich finde das gut, dass man hier die Möglichkeit bietet, uns das Boot überall nutzen zu lassen. So you have your own vessel, do ya? Great, let's take yours then. The more people we have on this job, the better. Because the sooner we get this wrapped up, the sooner we can get that feast going and actually enjoy the festival. Oh, Beidou pisst. Beidou ist mega pisst. So, da hinten muss ich hin mit meinem Boot. Na dann. Mit meinem Boot. Ah, da oben sind auch so viele von diesen Dingern, ich vergesse es immer. Da ist der Ausgang. Ich bin ein großer Freund von dem Boot. Seit Version 1. Was ist 1.6 müsste gewesen sein, wo wir es zum ersten Mal bekommen haben. Wir erstmal die Möglichkeit hatten, mit dem Boot rumzufahren und es war super. Und wenn die jetzt dauerhaft diese Wellenreiterpunkte haben, ist es noch besser. Weil je mehr Wellenreiterpunkte wir bekommen, desto besser können wir hier rumfahren. Und eventuell dann auch hier oben. Oder da unten. Oder was mehr. Anscheinend mehrere Punkte man freischalten kann. Juhu! So, this is it? This is your boat? My boat? It's really, compact. But it works. It's about the right size for sweeping up junk from the water's surface. The only thing is, we're packed in like sardines here. There's nowhere to put my guitar. Xinyan, your axe is getting a little too close for comfort. Oh, whoops! Let me try to move that out of your way. Xinyan, why does your guitar have blades on it? Self-defense, of course! It shoots fire, too. But the middle of a big festival probably isn't the best time to give you a demonstration. Also, there's a teeny tiny chance it might set your boat on fire. Oh, that's not a risk worth taking, no matter how small. Warum haben wir eine Feueraxt auf dem Boot? This gal really jazzed up her guitar. Was soll's? Klingt nicht so nach der besten Idee. Ein eine Feueraxt. Die ein Instrument ist. Um Ding zu haben. Womöglich. Ah, Schatzräuber. Hold up, are those treasure hoarders? We don't usually see these guys out at sea. Could they be here for the same reason as us? Come on, Traveler. Steer us a little closer. Joink. Die können nicht schwimmen, die Kollegen. Joink. Kiste. Nice. Huh? Why are they headed back to shore? Weil sie schwimmen können. To reconvene with their posse, I'll bet. Okay. Speed it up a notch, Traveler. This is a chase now. Wir gehen auf Jägerjagd. Och, die große Zusammenkunft. Bergung, Sammelschüsseln, Verhöre bei Nacht. Verhöre bei Nacht? Oh oh. Waterboarding.
Auf den Gewässern in der Nähe Gunyon-Türme treiben viele Sommerstücke, die bei ihrem Einsturz des Jadegemaßes ins Wasser gefallen sind. Macht schon Sinn, dass die Leute hinterher sind. Fahre den Wellenreiter zu den angegebenen Gebiet und besiege alle Gegner, um die verlorene Sammlung zurückzugewinnen. Außerdem wurden einige Sammlerstücke bereits von den Schatzräubern geborgen und liegen in ihrem Lager. Dring das Lager der Schatzräuber ein und besiege sie, um die Kostbarkeiten des Jademaßes zurückzuholen. Die Elite-Schatzräuber können ihre eigenen Kampfmoral stärken und dadurch ihre Verteidigung erhöhen. Sammle die Unterwerfungsknaller in der Knallerkiste des Lagers ein und wirf sie nach den Gegnern. Die Knaller fügen den Gegner von der Figur Pyroschaden im großen Bereich zu und können den versteckten Effekt beseitigen. Okay. Shine down! They're gaining on us! We can't give them the slip! Call it Carmen! Carmen? What kind of treasure hoarder has a name like that? One that I happen to know pretty well. Ruf Carmen? Didn't think we'd be running into him. Ist das Carmen? Holy shit. Warum ist das ein Typ? Carmen nicht ein Frauenname? Torn to oblivion. Oh, ganz von dem. Hast du schon den Buff drauf oder was? Scheinbar. Shine down. Useless. Oh, hi, Carmen. Elektra. Stop! All of you! Ah. Are you blind? Can't you see this is Captain Beto? Captain Beto, it's been a while. Still fighting fit, I see. I guess it has been a while, Carmen. You're looking a little worse for wear. Maybe if you did your own dirty work rather than dispatching your minions, you wouldn't be so out of breath right now. Ooh. How you jest, Beto? Very amusing. To get serious for a second, though, I'm gonna be needing all of this. So put everything down, and I won't cause you any more trouble. Of course, of course. Whatever Captain Beto wants. You heard her, people. Drop the goods. What? Here you are. It's all here. So, we'll take our leave now? Wow, he did what we asked without a second thought. Die wissen, dass sie gegen Beto nicht gewinnen können und geben also relativ schnell auf. Aber ich denke mal sehr stark daran, dass die eventuell uns nur einen gewissen Teil der Menge gegeben haben, weil sie alles andere schon weggeschleppt haben. Hä? Hä? Bestimmt. Ging ja echt schnell. Couldn't run off quickly enough either. Ugh, don't waste any more time on them. We've still got salvaging to do. Ah, but we should load this stash onto the boat first. Come on, Traveler, help me out here. Das sieht aus, als würde es stinken. Feuerwerks. Gut. Mehr Gegenstände. Yeah. Hey, there's some things floating on the water. Can't quite make out what they are. Let's bring them in and take a look. Mal schauen, was I'll es take ist. the rudder. Traveler, Xinyan, go reel them in. Die müssen die Scheißarbeit machen, bro. Ah, ist denn hinten drauf? Vielleicht klauen die mein Boot. Das wäre mies. Das wäre eine Art und Weise, mir mein Boot wegzunehmen, wenn sie es klauen würden. So ein bisschen Grand Boat Auto. Hey, Grand Theft looks Boat. like another treasure hoarder raft straight up ahead. But why is it empty? I guess Carmen told all his people to call it off. Smart choice. He knows who he's up against. Let's keep going.
Oh Gott, da vorne ist ein großer, der ist aktiv. Hello. Oh, Friends Camp. Hallo, jemand zu Hause. Come on. We gotta wrap this up soon. Leave the junk, take anything and everything of value. Aha. And I need a few of you to load the boat up. Move it! Okay. Wusste ich doch. Whatever you're about to do, don't. And whatever goods you're holding, they're mine now. Beto? What are you doing here? I might ask you the same question. I mean, what does it look like? We got lucky. Found some treasure floating around in the ocean. If you see anything you like, it's yours for the taking. A token of our esteem for the mighty Captain Beto. Is that right? Well, good. I'll take it all. Come on. Be reasonable here. Me and the guys have been busting a gut gathering all this up. You gotta leave us a little something, surely. Let me make this crystal clear. These things do not belong to you, and they never will. So you're gonna put them down, and then you're gonna get as far away from me as is physically possible. That's a little, hey, why don't we start over here, huh? You see, Huh. Sounds a lot like you're stalling to me. Uh-oh. Talk is cheap. Let's settle this the old-fashioned way. Oh boy. Oh, Captain, my Captain. Right on target. Oh, die Beto schnell, what the fuck? Na komm, feuere! Komm schon! Ja, da halt nicht. Oh, der ist ausgewichen, die Sau. Bretz. Ah, kannst du mal noch ein bisschen. Was hat diese Beto drauf? Ich meine, das ist meine Beto, oder? I'm always ready. Ich meine, das ist da hinten. Meine ist nicht mal Level 90, so ein Mist. Ah. Königliches Großschwert. What the? Hat die das Schwert her? Dickes Set. Wäre Ulti. C3 kommt so umher. Ist C6. Besser. Aber die Talente sind noch klar besser als meine. Nevermind, meine sind besser. Ha! Au. Eyes on me. Wieder meint ausweichen zu müssen. Come on, bro, what the fuck? The boat's loaded in the water, boss. Come take a look. Captain Beto pulls no punches. Retreat! Retreat! If the boss is bailing, we'd better bail too. Wow, looks like they're out of here. We're sorry we offended you, Captain Beto. Give us some time. We'll find a way to make it right. I promise. Die ist tatsächlich abgehauen, die Schweineköppe. Wow. Boy, they sure ran off quickly. Ah. Interessant. Die haut tatsächlich ab, wenn man sie nicht umhaut. Was? Who cares? They didn't take anything with them. The bigger problem here is there's no way all of this is going to fit onto your boat. Beiboot? Okay, here's what we're gonna do. Unload the boat and put everything here in one place. Based on the original plan, Sea Drake's boat should be coming past here at some point. When they get here, we'll hitch a ride with them. In the meantime, Traveler, head back to the Jade Chamber and deliver a message to Ningguang for me. Okay. Just tell her we're almost done fishing for trinkets here, so she should start getting my compensation ready. Wie viel die wohl bezahlen will für das ganze Zeug. Ah. Und wieso glaube ich, dass Beto irgendwann... Sie könnte einer der Chinxing werden. Oder dieser komischen reichen Acht, die sie da haben in dem Land. Ha, lustig.
Verstanden. Thanks, Traveler. Ohne If Scheiß. both Carmen and Leo were here, then I wonder if that other boss of theirs, Big Sis, is snooping around. I've got to tell Cedric and the rest of the crew to stay on high alert. Es könnte tatsächlich sein, dass halt sie irgendwann im Rang aufsteigt und dann wirklich eine von den großen 8 wird in dem Land. So viel wie die hier an Einfluss hat. Seems like the treasure hoarders are more of a mixed bag than I thought. I wonder what's taking Cedric so long. Could he have run into the treasure hoarders too? Mal schauen, mal schauen. Hallo, meine Roboterfreunde. Ich will nur mal ganz kurz den Teleport aktiviert für mein Boot. Dann bin ich auch schon wieder weg. Gut. Ab zu Ningguang. Einmal kurz Bescheid geben. Was? Nintendo wird niedergemacht, weil sie Arschlöcher sind. Abhängig davon ist das schon mal vorgekommen. Osmanthus wine Bruh. tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Ja, ich sehe gerade die Diskussion, die ihr da hattet auf im Discord oder immer noch habt. Meine Güte. Verstehe nur nicht. Hier von Nintendo, die irgendwo Arschloch sein sollen, zu Querdenkern kommt, die Arschloch sind. Macht für mich keinen Sinn. Hello. Ningguang. Welcome back. I trust Beto is making good progress on salvaging the items. Ja, schon. Nur, wir haben da ein kleines Problem. Mein Boot ist zu klein und die hat nicht genug Männer und wir brauchen jemanden, der das Zeug abholt. Treasure hoarders. I see. Yes, I can imagine that must have been rather irksome. Bisschen. It sounds like you scared them off on this occasion, but it won't end there. They are not the type to forgive and forget. You needn't concern yourself with them any further, though. Leave them to Beto. She is well versed in handling treasure hoarders. I will be sure to make preparations for her compensation. I also owe you my thanks for coming all this way to deliver Beto's message. Here, please take this as a token of my appreciation. Now, please excuse me. I have other business that demands my attention. I wish you a fun-filled festival. Cool. Ah, mehr Zeug zu sammeln. Yeah. Verhöre bei Nacht. Yep. Machen wir's mal. Herausforderungszeug. Kannst du den hinportieren? Nee. Da haben wir ein bisschen was, da haben wir ein bisschen was. Klingt, als hätten wir eine Menge Zeug. Eine Menge Zeug, wo wir langfahren können. Und müssen. Mal schauen. Osmanthus wine tastes the same as I remember.
But where are those who in die falsche Richtung gebrettert. Bootfahren, Bootfahren. Ich mag das Bootfahren. Ich werde zwar schnell seekrank, ist mir aber scheißegal. Hier. Vielleicht soll mal zum Beidou nochmal gehen. Wenn die da oben drauf ist, dann kann man noch ein bisschen quatschen. Das eine ist da hinten am Feld. Ist sie hier? Nicht hier. Piep, piep, piep. Ah, Gott, nicht drehen. Na. Gottes Willen. Piep, rückwärts. Oh, come on, was soll das? Rückwärts. Gut. Keine Schäden. Okay. Hallo, Herr Nivi. Der Busfahrer, was geht? Hm? Also, eine Menge Kisten hier einzusammeln, wa? Uiuiui. Warum ist die gebannt? In den Viechern. What the? Okay. Oh, da ist noch eine Kiste. Du hast endlich einen Assassin gespielt. Du warst 3 Stunden dran. Ich habe ein paar Stunden gespielt und das war für das Tutorial alleine. War halt eine Menge Text und eine Menge zum Erkunden. Gut. Genshin Impact Wind Waker. Ja, aber schon seit letztem Sommer haben sie so ein Ding drin, was ganz cool ist. Lässt sich sehr angenehm fahren. Ist so gut, wenn sie runterfallen immer. Waren das die alle schon? Das da. 12 von 5. Dann muss ich immer das machen. Erhöhe bei Nacht. Schau mal. Es macht gute Laune irgendwo. Es wäre halt nur besser, wenn die Grafik irgendwo besser wäre. Wenn die Grafik besser wäre und irgendwo nicht so beschissen, wie sie irgendwo ist, dann wäre es gut. Solidify. There is no escape. Inazuma shines eternal. Useless. This is too tough. A hunter becomes. So, Kiste. Eine Kiste. Ah, ich trigger damit die ganzen Typen wieder. Ne, doch nicht. Okay, cool. Ja, wenn es stabiler laufen würde, die Grafik besser wäre, die Musik ein bisschen angenehmer wäre irgendwo oder interessanter wäre, wäre es richtig, richtig gut. Aber so ist es einfach nur ein gutes Spiel. Gutes Gameplay. Shine down. Now you shall perish. See? Go. Higher, higher, hands on fire.
answered. Wo ist der denn? Oh, da ist er wieder. Solidify! Gut. War das alle? Da vorne ist einer. Wie bei Snap. Soll einfach Bandai Namco dazu holen? Ganz ehrlich, für die Welt, wenn sie eine gute Welt machen wollen, die grafisch gut ist und die gut aussieht und gut läuft, sollen sie einfach Nintendo fragen. Wo bist du? Alex? Nein. Sollen sie einfach Nintendo fragen. Und Nintendo wird dann sagen, hey, Monolith Soft, hey, könnt ihr nicht mal aushelfen oder so? Und die werden sagen, vielleicht, wenn wir Leute haben, die helfen können, klar. Warum nicht, ne? Ah. Da ist der Boss von ihr. Torn to oblivion. Oh fucking ey. Oh, verdammte. Mit der Axt hier einfach. Useless. Disappear. Worthless. Ja, wo ist sie hin? Wer von euch Typen ist das? Der Bogenschütze? Der Bogenschütze. There is no escape. Foreign. Useless. Gut. Ein peinlich für Nintendo? Wieso für Nintendo? Das ist nicht peinlich für Nintendo. Das ist peinlich für die Pokémon Company. Ich weiß nicht, wieso Leute das immer vertun, wenn sie meinen, Pokémon gehört Nintendo. Pokémon gehört nicht Nintendo. Gehört Game Freak. Mehr oder minder. Was ist das? Halben Weg gefangen 2. Was ist das? Ah. 1 und 2, okay. Wo ist Nummer 1? Nummer 1 ist da unten bei meinem Boot. Gehen wir zu 2 erstmal. Ja, ich weiß, dass ich korrigiert hast. Das ist nur immer ein bisschen. Es ist schade zu sehen, wenn Leute das wirklich ernsthaft meinen, das ist Blamage für Nintendo. Ja. Wie verkauft sie über wie eins der besten Pokémon-Spiele überhaupt. Und Verkaufszahlen her. Oh, ich brauche ein Boot dafür. Und die Player-Reviews sind auch enorm hoch. Leute beschweren sich darüber, das Spiel ist aber gut. Like, what? Ich meine, die schlechten Pokémon-Spiele, die wir hatten, Sonne und Mond und so weiter, haben sich auch verkauft richtig gut. Aber die waren halt irgendwo Mist. Ja. Naja. Komisch. So, was muss ich hier machen mit den Typis? Auf halbem Weg abgefangen. Ah, nicht gefangen, sondern abgefangen. Fahre mit den Wellenreitern, zerstöre die Transportballons der Schatzräuber so schnell wie möglich, bevor ihr Ziel erreichen können. Um bessere mögliche Ergebnisse zu erzielen, das Bewegen von Gegnern auf dem Weg kann Ergebnis auch leicht erhöhen. Okay, zünde Pulverfässer auf der Meeresoberfläche an, um sowohl dem Ziel als auch dem Gegner massiven Schaden zuzufügen. Okay. The wrong test subject. Help. Einmal neu, das wird doof. Nicht auf O. Ja,
Nico ist auf 58 schon. So doof. Also, ich brauche eigentlich mein Schild. Eigentlich wäre es besser, wenn ich auf Futau direkt wechsle. Ich kann nicht wechseln beim Dingsen. Schade. Die schnellste Zeit, wie mir einfällt, um den zu besiegen gerade, ist einfach tatsächlich einfach auf die Plattform zu gehen. Und irgendwo... Oh Gott, der war abgesogen. Andersweitig Zeug zu machen. Another test Kann man schneller schaffen. Das kann man sehr schnell schaffen. Sehr viel schneller. Schauen, ob das reicht, um die Maximalpunkte zu bekommen. Schneller wäre, sich wirklich auf Stage zu stellen und einfach mit dem Charakter drauf zu hauen. Wirklich, das reicht. What the fuck? Also so in etwa von wegen, ich fahr vor, setz Tutau da ab und Tutau und tot ist das Ding. Das ist das Schnellste, was man machen kann. Da hätten so einen Teleport hinsetzen können. Stabilize. Aber ich bin bei Pokémon Legenden Arceus sowieso. Da frage ich mich, wie es am Ende ausgehen wird. Da bin ich gespannt, wie das Elektroball aussieht. Weil Volteball ist einfach nur lächerlich, wie es ist. Einfach der normale Pokéball, den man dann nutzt. Mit Pflanzentyp drauf. Elektroball wird wahrscheinlich nicht anders sein, also Elektropflanze. Heißt Feuerschwäche, Käferschwäche. Und ich glaube, das war's. Giftschwäche. Feuer, Käfergift. Keine Flugschwäche, keine Bodenschwäche. Ja, könnte interessant werden. Könnte interessant werden mit was das Ding aussehen wird. Kann natürlich auch einfach sein, dass es wirklich wie das normale Elektroball ist, einfach umgedreht. Ja, ich hoffe nicht, weil das nicht so geil ist. Du hast die neuen Formen von Pokémon angeschaut, du bist kein Freund davon? Kein Nachvollziehen? Oh Gott, mit Tutau da auf die Stage gehen, das bringt gar nichts. Another test subject. Das war schnell. Gut. Der erste Streich. Zweite folgt zugleich. Da drüben oder hier unten? Ne, das ist der erste Teil davon. Dann da drüben hinfahren. Okay. Einige von den neuen Formen sind interessant. Aber ich habe viele von denen noch gar nicht gesehen. Und ich weiß von mindestens einer Sache, die ich noch nicht gesehen habe. Ich bin also gespannt, was da noch rumkommt. Solidify.
Evil conquering. Here. Worthless. Here. I messed up. Prepare to die, fool. Oh, Jesus. Der Hammer-Typ hat man... Okay. Der ist einfach gefallen. Fallschaden tot. Okay, cool. Cool. Ach, wie schön am Teleportpunkt direkt. So. Also ich weiß von, ich glaube, was war das? Oh. Ich glaube, Zwiebel oder so ist das gewesen. Wo ich nicht verstehen soll, warum das eine alternative Form haben soll, aber okay. Der Bogenschütze ist das wieder. No. Aber macht nichts. Also wenn es eine neue Form hat, schön und gut. Verstehe nicht warum, wenn es da in der Region in den späteren Generationen in dem Spiel, also in dem Spiel, wo die Region stattfindet, eine Weiterentwicklung bekommen hat, die dann so anders ist. Aber naja. Ja, was die Designs angeht, die sind ziemlich hart edgy. Die Designs sind ziemlich hart edgy alle. Die sind ziemlich... Hey, ich bin gerade in meiner Pubertät und ich muss meine edgy-Phase ausleben. Oder die gehen in die Richtung, oh ja, alles ist doof und bla. Und die sind auch nicht konstant, die sind nicht irgendwo... Die Designs sind jetzt nicht, oh ja, die Viecher sind hier mega krass gut designt, pipapo oder so. Und die haben Hand und Fuß. Die sind alle so... Keine Ahnung, so flatterig irgendwo. Ich weiß nicht, wie ich es ausdrücken soll, aber flatterig. Das, was ich nicht so gut finde irgendwo. Komisch. Sehr komisch. Sieht aus, als wäre das Zeugspiel entsprungen. Du meinst doch nicht etwa Sonic Forces? You're weak. Er hat mich schwach genannt, Mami. Ja, die dümmste Beschreibung, warum der Bösewicht böse ist. Shadow hat mich schwach genannt. So ein Lappen von dem Gegner. So ein Lappen von einem Charakter, ehrlich. Ich konnte es echt nicht glauben, als ich es gespielt habe. Ohne Scheiß. Ich konnte es nicht glauben. Das ist so dumm. Es ist legit einfach nur dumm, was die da für eine was für eine Scheiße zusammengebaut haben. Ich meine, die Grundstory, die sie an sich haben, ist gar nicht mal dumm. Ja. Die Grundstory ist gar nicht mal dumm. Mit irgendwo einem Krieg oder so, den die gegeneinander führen oder so ein Dreck. Okay, ist voll in Ordnung. Aber doch nicht, was die da geschrieben haben für den sonstigen Müll. Also, uff. Okay, das ist einfach nur total... Einfach nur komisch. Vor allem hat man gar keine irgendwo Grundlage gehabt für diese ganzen Kriegssachen, die sie auch immer haben und so weiter. Und natürlich das mit dem eigenen Charakter, den man da reinballern kann. There is no escape. Inazuma shines eternal. Just you wait. So, wo ist denn der letzte? Da unten ist ein Kampf. Der große Fang.
Sichere Zuflucht 1, sichere Zuflucht 2. Kann schon vieles mal auf der Insel haben kann, meine Güte. Wo müssen wir hin? Da und da. Besiege Gegner und gewinne die verlorenen Sammlerstücke zurück und erreiche das Ziel. 45 Sekunden, 90 Sekunden. Okay. Ah, die Story ist aber durch. An der Stelle. Okay. Also müssen wir das nächste beim dritten Akt machen, richtig? Der große Fang. Okay. Die haben alle so lange Arme und Beine. Ja, ich verstehe es auch nicht. Weiß nicht, aber das wenige, was ich von Sneebe gesehen habe, ich habe mir das Design nicht großartig angeschaut. Hat mich einfach daran erinnert, was sie mit Zorua und Zoroark gemacht haben. Aber das sieht ja sehr ähnlich aus. Von der Farbe und vom Aufbau her. Ne. Und ich finde das Zoroark auch arsch hässlich. Das Zorua ist irgendwo niedlich, das Zoroark ist komplett für den Arsch. Leider. So. Im Anflug. Sichere Zuflucht. Fahre mit einem Wellenreiter und besiege alle Schatzräuber in diesem bestimmten Gebiet so schnell wie möglich, um die Sammlerstücke vom Jadegemacht zurückzuholen. Bring die Gegenstände zu dem vorbestimmten Ort, um die Herausforderung abzuschließen. Klingt easy. Well, boost power. You got boost power. Oh, Moment mal. Oh, gerade schon weiter Weg bis zu dem Punkt, wo ich hin muss. Wow, ich habe keine Kontrolle über mein Boot. Shit. Weit noch? Da vorne? Okay. Hallo. Ich hab da eine Lieferung. Was macht mal eine Unterschrift? So. Mal ich mit dem Boot bis hier drüben hinfahren. Was? Das zweite ist dann hier vorne, aber da komme ich. Habe ich gesehen gehabt, eine Karte. Man kann mit dem Boot nicht dadurch, dadurch durchfahren. Ich glaube hier vorne auch nicht so. Total dumm. Der Ort ist ein bisschen blöd gebaut. Das heißt, um nach da zu kommen, muss ich da ran und dann außen rumfahren. Was er also direkt runterfahren könnte. Oder von da nach da. Oder von da nach da und dann rumfahren. Ja gut, ich nehme den wenigsten Aufwand und fahre einfach direkt hin. Heu. Aber ich bin, also was die Story bei Legenden Arceus generell noch angeht. Also ich bin gespannt, wie es das Ende sein wird. Ich bin gespannt, wie die Legende dann sich entfalten wird. Ja. Und wie das Ganze dann vonstatten geht irgendwo. Ich fände es auch irgendwo lustig, wenn dann auf einmal Arceus auftaucht und alle sagen, oh mein Gott, das ist der ehrwürdige Sinnoh. Er regiert über Zeit und Raum und der so von wegen, ey, fickt euch hier, ich mach jetzt einfach einen Palker und die Eiger dahin und gönnt euren Gott. Ich hab keinen Bock mehr auf euren Scheiß. Lustig wär's. Da fliegt irgendwas. Hat am Möwe. Oh, andere Richtung.
Wow. Got it. Gut, alle tot von denen. So. Zumindest die brauchen. Wuhu. Weiterfahren, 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 weiterfahren. Autsch. Was da? Wow. Wer macht denn diese komischen Wellen? Der grausig. Ah. Bleh. Bleh. Boah, das Schiff ist ja voll am Wankeln, ey. Weil bei so, also wer seekrank ist und bei so einem Wellengang fahren muss, boah. So. Och. Da wird man vom Zusehen schon schlecht. Ufster. Ufter, ufter. Gut, der große Fang und die Herausforderung in ein paar Sekunden abschließen. Da laufe ich hin. So. Der große Fang, den holen wir uns. Sag mir, was der große Fang sein wird. Ja, mal sehen. Hier. Ach so. Ja, natürlich. Da, wo wir alle Sachen hin platziert haben, oder was? Da kommen jetzt hin und wollen uns klauen. Ihr seid ja lustig. Ha, diese Schweineköpfe. Ah. Eine Zusammenkunft, der große Fang. Besiege die Elite-Schatzräuber, um sie daran zu hindern, die Sammlerstücke des Jademastes zu stehlen. Verwende die Umwerfungsknaller. Okay. Stabilize. We're doing this. Order guide you. Shine down. Now you shall perish. Einer down. Illusion shattered. Solidify. Und den Buff schon wieder. Unfassbar. This is order. Torn to oblivion. Take two to go. Take two to go. Wo der denn hin? Right on target. Inazuma shines eternal. Wo ist der Bogenschütze hin? Ach, da vorne ist der. Order guide you. Schwer auseinanderzuhalten, wer von denen der böse ist. Oder der böse Boss. Und wer von denen der normale Typ ist. Und hopp. Und hopp. Und 3 ist down. Hey du. Sei weg. Just you wait. Okay. War das alles? Ja. Gut. Dann sind wir hier durch. Mit dem Teil. Das gemacht, wir haben das gemacht, das bleibt noch offen und das haben wir auch noch. Gut. Jahresfisch. Kann man damit denn umtauschen hier? Hier. Ganz viele kleine Waren für mein Lager, was ich mir dann zusammenbauen kann. Wie ein Rot, ein bisschen Satan, ein bisschen Lotus und ein bisschen Sonnenaufgang feiern wir. Gut.
Letzte, was wir haben, ist dann das Interessante. Wohlstands-Talismane. Okay. Wo sind wir hin? Wahrscheinlich ist es das hier, ne? Ah, da unten. Okay. Machen wir. Hui. Was? Ach, das war ein Mistposter. Gather round. If you're passing by, don't pass this up. Introducing the amazing Shadow Lantern. Ist das wieder dieses komische Lichtding? Das ist wieder diese komische Lichtsäule, die man drehen kann, um die Orte zu finden für die Schätze, richtig? Boah, bitte nicht wieder. Ist das wieder diese Blödsinn, wo man zigtausend Schätzkisten suchen muss, was echt rotzig war? Oder waren es bestimmte Orte, die man finden muss? Ich hoffe, das Weitere. Shadow Lantern? Ooh, Paimon's never heard of this one before. Ach komm. You two look like you're out to have some fun. Care to check out the Shadow Lantern, my latest invention, made to amaze and amuse? Oh God. It's very simple. All you have to do is rotate the objects inside the Shadow Lantern, get all the shadows to merge in a certain way, and the most incredible images will be revealed before your very eyes. Oh, bekannt vor. Intrigued? You should try it out for yourself. It's set up right here. Please peruse and use at your leisure. I hope the Shadow Lantern shows you something truly spectacular. Sounds pretty cool. Let's give it a whirl. Ich glaube, das hatten wir schon mal. Löse erste Schattenrätsel, zweite und dritte, vierte, fünfte, sechste. Oder ist es komplett Neues? Schau mal. Ist das komplett Neues? Okay. Du kannst die Komponenten der Schattenlaterne in der Herausforderung wunderschöne Schatten so einstellen, dass sie ihre Schattenkombination ein vollständiges Bild ergeben und so das entsprechende Laternenrätsel lösen. Wenn du die Schattenlaterne mit aussteuerst, kannst du die rechte Maustaste gedrückt halten, um die Laternenkomponente nach links und rechts zu drehen. Okay. Sie kann auch gedreht werden, wenn der Laternenschatten fixiert ist. Wenn sich die Form des Schattens in den richtigen Ergebnis nähert, erhöht sich der entsprechende Fortschritt beim Lösen des Rätsels. Hier unten. Sobald der Fortschritt des Rätsels 100% erreicht hat, ist das Laternenrätsel erfolgreich gelöst. Okay. Okay, also links und rechts so und so weiter und so fort. Ah. Interessant. Er sagt, der Fortschritt ist nicht so weit. Ah, ich habe die falsch rum gehabt. Ah, okay. Ich hätte die komplett falsch rum. Das ist eine Räucherschale. Ah, ich dachte, das ist eine Jadepalast. Okay. Macht Sinn. Ich schaue eigentlich nur auf die Fortschrittszahl da unten. Ah, okay. Ein Schiff. Sehen, ob es einen Fortschritt gibt.
Drachen. Okay. Klicke die Taste, um Komponenten zu wechseln. What? Oh, come on. Ist ja wohl ein Witz, oder? Ah, das Geo-Symbol ist das. Okay. Hm. Berg? Okay. Oha. Das sieht aus wie wie eine Wiege. Wie eine Waage. Kann nicht auch sein, dass das komplett falsch rum ist. Nee. Was? Hm? Oh, come on. Die waren umgedreht, so eine Schande. Okay. Was haben wir da so Feines? Das sieht aus wieder wie so ein Zeichen? Hm. Ah, okay. Das ist ein Zeichen für Mora, richtig? Ah, ich erkenn's. Wie kannst du verschieben, das Ding? Kannst drehen? Hm. Also, ja, natürlich. Also wieder falsch rum, ne? Dreh. Nee. Oh, doch, richtig rum. Nee. Komm schon. Dreh, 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 dreh. Schrecklich. What? What? Oh, ja, ich weiß, was es ist. So Spiel. Hm. What the f... Also, come on, das war Bullshit. Ach du Scheiße. Was zum Geier? Das sieht aus wie eine Brücke oder sowas. Mhm. Du Schande, was soll das denn darstellen?
Muss ich was einfallen lassen? Es soll auf jeden Fall so sein. So. Kann ja auch die Seiten sein, die so sein sollen. Muss ein Kranich werden? Ah, teilweise will es nicht gar nicht mehr drehen. Dann müsste das nach unten. Aber das ist viel zu groß. What the hell? Ein Hirsch? Was? Ah, du Heilandsblechle. Ein Hirschgeweih? Ach du Schande. Was? Äh. Andersrum? Das ist ebenfalls andersrum? Ja. Was zum Geier? Und das soll aber drauf kommen? What the fuck? Sieht aus wie ein Instrument. Nee, soll schon so sein. Auch nach unten. Das ebenfalls. Ist das ein Stuhl? Eine Blume. Oh, come on. Oh, what the fuck. Troll, der war richtig hart. Ah, du heilige Scheiße, was ist das denn jetzt schon wieder? Okay. Also was dann wahrscheinlich so rüber. Ja, am besten bin ich erkennen, was das werden soll. Ah, doch ein Kranich. Hier ist ein Kranich. Ah. Nur da die Beine muss ich einmal drehen. Den Körper so ein bisschen vielleicht. Ne? Körper richtig? Ja, sehen Kraniche aus.
Hm. Kopf ein bisschen mehr geneigt. So soll er geneigt sein. Holy shit. Dann so. Der Körper. Gott. So. Und die Beine, wie? Umdrehen. Oh Gottes Willen. So, was soll man kommen? Wie? Guck mal, wie soll man sowas kommen? Holy shit. Wie soll man auf sowas kommen, sag mal? Ja, übel. Huch. Grausam. Gut. Erledigt. Gut. Dann ist das auch durch. Yay. So. 2500 Wohlstandstalismane während der Aktion sammeln. Ah ja. Ich die anderen oder hier? Ah, okay, ein bisschen mehr davon. Von einem anderen Event. Gut. Alles mitnehmen. Boink. Aber ich brauche die eigentlich gar nicht mehr. Diese ganzen Level-Up-Dinger da unten brauche ich nicht. Ich habe da so viele von. Ich kann damit gar nichts am Anfang. Wird trotzdem noch ein bisschen was. Gut. Also das ist abgeschlossen. Dann ist das abgeschlossen. Das ist abgeschlossen. Eins, 2 und 3 sind abgeschlossen. Das, was bleibt, ist das da. Gut, dann machen wir das mal eben. Abschussrohr. Nachdem du dein Abschussrohr platziert hast, kannst du im Menü Zündvorbereitungen die Parameter für das Feuerwerk wählen, zum Beispiel Art und Reihenfolge, um sie ganz nach deinem Geschmack zu zünden. Wenn du das Feuerwerk angezündet hast und den Kampf ziehst oder dich zu weit vom Feuerwerk entfernst, werden die Abschussrohre automatisch zurückgeholt. Du kannst im Modus Modifikationen deines Abschussrohres nutzen, um den ursprünglichen Stil des Feuerwerks nach deinem eigenen Wunsch zu modifizieren. Kreiere pyrotechnische Effekte nach Wunsch. Jetzt wünschte ich hätte Dingens dabei. Wünschte ich hätte jetzt Yoimir. Wie will sie damit besser auskennen? Gut, dann machen wir noch einmal dahin gehen. Okay. Da oben. Und joink. Komm schon, runter. Useless. So. Hello. Send this report to the Ministry of Civil Affairs and have them delegate each of the tasks on the list to the appropriate departments. Okay. Also, be sure to tell them that though the lantern rite may be complicated, everything must be done properly. Hello, Lady Ningguang. It's us again. Hey, hey. Hören wir? No, of course not. You are my honored guests.
Cool. And given the looks of you two, I presume that you're here to celebrate the Lantern Rite? That's right. So what's on the agenda for the festival this year? As always, there will be a variety of activities taking place. Oh, but there is one of particular interest. The Ministry of Civil Affairs is planning a fireworks show this year. It should certainly be worth your time. Releasing Mingxiao lanterns has always been at the heart of the Lantern Rite. But with all that has occurred in Liyue as of late, I think the people of the city need something to warm their hearts. A feeling of everyone coming together in solidarity. So, I believe that this year calls for a celebration of particular magnificence. Something that would be closer to the hearts of every citizen. We are currently in the process of placing fireworks at various locations all throughout Liyue. We shall choose a timely moment during the festival to set off all the fireworks in unison, allowing the sparkling lights and excitement to resonate with the hearts of the people. Okay. Fireworks? Sehr gut. But we've already seen fireworks in other places before. Is there something special about the fireworks in Liyue? Fireworks were originally developed alongside many other inventions here in Liyue. When our ancestors first created fireworks, they were originally known as firecrackers. Their bright flashes and loud sounds were often used for warding off beasts or as warning signals to other people. In those days, it was difficult for people to contact one another while out farming the land, so they would carry firecrackers with them to give signals when necessary. Gut. But people's lifestyles began to change after Liyue Harbor was founded. They no longer had to travel out of town to tend the fields anymore, so the use of firecrackers for emergencies also began to dwindle. But through our local customs, the pioneering spirit of the firecrackers has been passed down to this very day. We made improvements to firecrackers and began setting them off during the Lantern Rite to commemorate the tenacious spirit of our ancestors. Ja, ich mag solche Traditionen, auch wenn sie also hier in Fiktion geschrieben sind, aber hat wahrscheinlich einen realistischen, echten Hintergrund, den sie da in China hatten. Möglicherweise. Würde mich nicht mal überraschen. Wenn irgendwo die Mongolen wieder angreifen oder schlag mich tot. Die Mongolen greifen an, ding, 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 ding. Und dann Feuerkracker. Ja, ja. Das ist Liebe, nicht übel. Wow. Everything has so much history in Liyue. As I'm sure you already know, everything on this land accumulates history and value as time passes. That is the nature of Liyue. I've left Kuching in charge of the fireworks show. If you're interested, why don't we pay her a visit together? Ja. Der feurige Glücksstern strahlt und dein größter Wunsch wird wahr. Oh, das war niedlich. Dann gehen wir mal dahin. Also ganz viele Stände für diese Feuerwerkdinger hier. Uiui. Hab ich da vorne einen blauen Fink schon gefangen? Kurz mal schauen. Vögelchen. Nein, ich habe noch keinen blauen und noch keinen Dingens. Ich habe nur einen roten gefangen. Well then. The damned will sooner die again than lay a hand on me. No, ich wollte den blauen fangen. Oh. Ich hatte den roten gefangen, nicht den blauen. Der rote war hier an der Seite irgendwo gestanden, so ein Schild. Schade. Schade, schade. I'm gonna catch them all. Genshin. So. Hello. We need to add a few more locations for launching fireworks. The show has to be visible all across Liyue, not just in the city. They celebrate Lantern Rite in Qingce Village too, you know. But, Lady Kuching, what about our budget? The budget is exactly what it's meant to be. It's the necessary amount of funds to properly carry out a task.
If you think the current budget will not suffice, then we'll simply have to apply for more funding from the Ministry of Civil Affairs and wait for their approval. Ja, wir möchten gerne hier am südlichsten Punkt der Region ein Feuerwerk starten, was am nördlichsten Punkt der Region sehen kann. Was ist eine Ahnung, wie groß die Region ist? Bro, what the fuck? Bro, what the fuck? Our aim is to organize a memorable lantern rite. Brauchst du The eine budget is there Nuklearbombe? just to facilitate planning. We mustn't lose sight of our goal. Yes, Lady Kuching. I understand. Good. And please remember, safety first. Oh, it's Ningguang and the Traveler. Good to see you. Jo, was geht? Are you here for the lantern rite? Your timing couldn't be any better. The preparations are almost complete. Ja, gut, klingt gut, klingt gut. Was machst du? Catching. I'm reviewing the positioning of the fireworks and double-checking the relevant facilities. It's all in a day's work. Forgive my directness, but if I'm not mistaken, you could just as easily leave these tasks to your subordinates. You've already been working around the clock these past few days. I am sure a break would not be amiss. No, it's fine. Really, I can handle it. Pungi, please redraft our plans, make a summary report, and send it to the Ministry of Civil Affairs. I'm going into town to check the progress of the fireworks setup. I'll return shortly. As for you, Traveler, you're our esteemed guest. Please take the opportunity to stay in Liyue Harbor and enjoy the festivities. Gratis essen? Pungi, is everything clear? Please remember the tasks I've given you. Yes, Lady Kuching. Don't worry. Good. Ningguang, Traveler, goodbye for now. Da geht's so hin. Please, excuse me, Lady Ningguang. And, Traveler. I must get going. Lady Kuching told me a great deal of information, and I have to write up the plans from scratch again, so time is of the essence. Oh, one moment. I almost forgot. Huh? Here, Traveler. This is a launch tube. Lady Kuching said you may be interested, so she had me keep one to give to you. Someone with good handicraft skills should be able to use this to design their very own fireworks. You should try it when you have the chance. Nice. Feuerwerk. Paimon couldn't get a single word in just now. Gut. Well, more like Paimon didn't dare open her mouth while they were talking, but still. Gut, wenn Pepper mal die Klappe hält, ist gut. Oh, was ein Elan die Catching da hat. Jo. Did you notice it too? Lady Kuching is a lot more outspoken than she used to be. And she seems a whole lot busier too. Wonder why? Ever since the Adepti left Liyue Harbor in the hands of mortals, we Qixing have taken up the responsibility of leading the people. We have taken charge of many vital tasks in various sectors, and we are responsible for planning and organizing all sorts of affairs. That said, being in charge of everything inevitably takes its toll. It's exhausting at times. Jiangzhou was responsible for planning the lantern rite in former years, but her father is getting quite old now, so she transferred to another department this year. In the end, the lantern rite planning was left to Kuching and myself. I am the head organizer, while Kuching is responsible for the highly anticipated fireworks show. Oh boy. Such an important event should be entrusted to the most qualified candidate. Kuching is disciplined, yet passionate about her work, so she's naturally the best fit for the job. She's definitely disciplined. No doubt about that. Absolutely. She is strict with both herself and others, to the point that she can even become overly involved at times. She's worked several days without a break now. I'm concerned about the effects it may have in the long run. Finding balance is an essential concept in Liyue culture. I've tried talking to her, but you know how she is. She uses her wit to talk circles around anyone. Kennt man doch, wenn eine Person sowas von energisch bei der Sache ist. Ja. Ich kenn's genauso. Wenn ich energisch bei der Sache bin, ich lasse mir nichts sagen. Ja. Und
und mache einfach mein Ding, ja. Wenn ich irgendwo was arbeite und ich sitze da irgendwo 10 Stunden und so und ich mache keine Pause, wie teilweise beim Stream oder so, dann ist das einfach so. Da kann man ja sagen, mach Pause. Nö, wieso? Ich fühle mich gut, warum soll ich das... Also warum soll ich unterbrechen? Wenn ich irgendwo arbeitsmäßig unterwegs bin und habe da irgendwo 8 Stunden, 9 Stunden Arbeit und einer meint von wegen, ja, du musst aber deine Pause mal machen. Und ich sage, warum soll ich meine Pause machen? Wozu muss ich Pause machen? Mir geht's gut, ich kann weiterarbeiten, ohne Probleme. Dann lass mich doch. Um Himmels Willen. Das hat mich immer gestört bei der Arbeit nebenbei. Wenn Leute sagen, du musst Pause machen. Bro, wenn ich irgendwo 8,5 Stunden arbeite und ich kriege eine halbe Stunde Pause und ich sage, okay, aber scheiß drauf, ich arbeite 8 Stunden durch und lass mir eine halbe Stunde früher gehen, dann ist doch ein guter Kompromiss, weil die halbe Stunde Pause am Ende ist dann einfach geschenkt. Also, fuck it, wen interessiert's? Wo the fuck cares? Ist so. Ich finde das dumm, wenn Leute in einen reinreden wollen. In seine eigene Arbeitsmoral. Meine Mutter ähnlich, die ist eine Workaholic, aber so richtig hart schlimm. Die arbeitet und man kann ihr einfach nicht sagen, mach mal Pause. Weil die will nicht aufhören mit Pause. Schlimm. Traveler, you are quite close to Kuching. Why don't you try talking to her? Kuching. Maybe she'd listen to someone as experienced as you. Oh ja, mache ich. Thank you, Traveler. I am glad you were able to help. Kuching can be a tough nut to crack sometimes. I still have other business to attend to at the Jade Chamber. I'll leave Kuching in your capable hands. Okay. Ningguang ist weg. Are you sure you can really persuade Kuching to take a break? Even Ningguang herself couldn't manage to convince her. Besides, before you can persuade someone, you have to at least understand how they feel at the moment. Ja, weiß ich. Kuching has been working non-stop without a break. Sie muss sich müde fühlen. Kann einen ziemlich auslaugen. Es muss einem nicht ziemlich auslaugen. Es kann ziemlich anders gehen. Duh! Come on, everyone knows that. Think harder. How does she feel deep, deep down inside? Sehr aufgeregt, weil sie es gut lassen will. Or maybe we could ask a friend. You know, someone more knowledgeable about these things. Zhongli. Huh? Zhongli? Zhongli. Yes. Er versteht die Leute aus Liyue. Oh, there's no arguing that. Zhongli it is then. Paimon thinks he's still a consultant at the Wangsheng Funeral Parlor. Let's go see if he's there. Ein Gast? Er ist kein Gast. Mein Abschlussrohr. Yay. Na dann zum Bestattungsinstitut. Oh, ob Hu Tao auch da ist. Wahrscheinlich, ne? Sie macht die ganzen Hu Tao macht schon die ganzen Pläne von wegen. Oh ja, die Leute werden alle sterben. Hurra! Hurra! Und Liebe leckt immer noch wie Sau. Liebe ist so groß, so viele NPCs hier rumstehen, es fängt an zu laggen. Übel. Hallo? Ist Mr. Zhongli hier? Hello. How may I help you? Ich würde gerne die Kleine hier vergraben. Wir suchen Zhongli. Ah, yes. Well, I'm afraid he is currently out with the director. Ah, Mist. Out with the director? Oh, you mean for work? The director said that they were going for a walk. If you'd prefer, you could go look for them at Third Round Knockout. I've heard the director often goes there to do, promotion. Ja, boy. Bestellt jetzt. In den nächsten 5 Minuten und ihr kriegt einen zweiten Sarg gratis. Oh, toll. I'm Live Music Präsenz. Ah. Hello.
yum, yum. Ooh, I am so full. Not another bite. Yum, yum, yum. Okay. Hats off to you, Xiangling. Serving the grilled fish with a dipping sauce is quite an innovative approach. The flavor is just to die for. Wow. That's my signature dipping sauce. I knew it would taste great. Tempered Jueyun chili powder mixed with garlic paste and chopped scallions, then seasoned with salt, vinegar, and soy sauce, before finally sizzling in hot oil. This recipe may seem a bit crude, but is entirely hinged on the precise balancing of flavors and seasonings by the chef. Everything must be balanced just right. It is the consummate mastery of this balance that turns a humble dish into an exquisite one. Oh, that's quite the compliment, don't you think? I'm flattered. Thank you, Mr. Zhongli. And I thought I have a way with words. But you certainly take the prize, Mr. Zhongli. You are too kind, Director. Your eloquence is infamous in Liyue Harbor. Oh, what's that? Oh, would you like to order something, Guoba? Oh, please, by all means, it's my treat. I'll just open a tab under Xiangling. Hey, are you guys talking about tasty food again? Ciao's gemein. What the fuck? Oh, it's the Traveler in Paimon. What brings you to this side of town? Hold on, let me take a wild guess. Yes. Oh, you must be here for the lantern rite. Bingo. Isn't that pretty obvious? Anybody could have guessed that. Yeah, come on, can't you take a joke? You came at the perfect time. I was just letting everyone try my latest dish. The owner of Third Round Knockout says it's, well, a real knockout. Mr. Zhongli and Hu Tao seem to like it too, but I think it never hurts to let more people do a taste test. How about it, you two? Would you like to have a taste? Huh. Don't have to ask Paimon twice, or once even. Paimon hat die Schnauze. Ohne Scheiß. Sobald die Eva reden lassen, ja, alle sind zufrieden, weil Paimon die Schnauze halten kann. Weil holy crap, die nervt nur noch. Oftmals. Bei diesen ganzen Story-Quests, Main-Story-Quests irgendwo, oder Event-Quests, nervt ihn nur noch. Schlimm. Deswegen Zhongli hier. You mean we're not gonna try any? Oh, fine. Let's get down to business. Ich finde nebenbei die Direktion, die sie gegeben haben, für Paimon ein bisschen dämlich. Die haben sie am Anfang relativ niedlich gehalten und einfach mach mal und halt mal ein bisschen, ne, riech die einfach mal. Da war sie irgendwie total niedlich und so weiter, aber dann haben sie gesagt, nee, das ist nicht, wie wir sie haben wollen. Und dann seitdem ist sie so quietschig und nervig und aggressiv und nerv. We meet again, Traveler. I trust your journey is going well? Oh, nicht schlecht, nicht schlecht. Eine Menge gelernt, ja. Splendid. Therein lies the value of a journey. Yeah. So come on. Why are you looking for our good consultant? Do enlighten us. And just in case you were wondering, we're on business too. We only tried Xiangling's dish since we just happened to be here. Business? What kind of business would the Wangsheng Funeral Parlor possibly have during a festival? Even during the most joyous of holidays, life still follows its natural course, does it not? Is that really so surprising? But there isn't a need to be alarmed. It's just a nice day today, and I thought we could go for a walk while doing a little promotion for our business. No, toll. Oh, you could go ahead and chat away. Xiangling and I will go have some tea with the boss over there. Oh, Zhongli, please come get me when you're through here. Of course. I'll see you later, Director. Now then, Traveler. What brings you to see me today? Schön, dass die beiden sich einfach so verziehen. Hallo. Also ich fasse mich kurz, sie brauchen Hilfe wegen Catching. Die ist ein bisschen komisch. Yes. The Yuheng is honest, intelligent, and most diligent.
She is capable of shouldering responsibilities that few others could. But everything has a balance, and one's health must certainly weigh in. Ja, eine Idee, wie man es umstimmen kann. Yeah, everyone knows you're super knowledgeable. Paimon bets she would listen to someone like you. If I were still the mighty Rex Lapis, I might be able to help her see reason. But alas, I'm now nobody but an ordinary consultant. My words no longer carry the same weight as they once did. Besides, I am by no means close to the Yuheng. Taking the liberty to lecture her may just as easily produce the opposite of the desired effect. Oh Gott. Oh, you're right. Oh, recht hat. Then what should we do? We could take a more subtle, indirect approach to the matter. Such as telling a story that resonates with her, containing your message conveyed within it. Such a story can be achieved by referencing topics from her daily life. The story could prove even more effective if you weave in something about someone close to her. Er ist nicht nur ein Meister der Verträge, er ist auch ein Meister, wie man Leute überzeugen kann mit etwas unterschwelligen Nachrichten. Ich meine, gut, er ist bei Ningguang im Traum aufgetaucht, was gemein war von ihm. Interessanterweise. Aber bisschen gemein ist er schon. Bisschen gemein ist er schon. Paimon doesn't really get it. I knew you'd understand what to do. Well done, traveler. Go collect some source materials for your story. Of course, I can always provide you with my advice, if needed. Once we have formulated the plot, you can tell the story to the Yuheng. Ich? You are on amiable terms with the Yuheng, which makes you the natural candidate. Oh, Paimon gets it! So we need to talk with people who know Kuching, right? So who should we start with? Mal überlegen, wen kennt sie alles? Wen kennt sie storytechnisch alles? Natürlich die ganzen Leute, die halt um Ningguang und sie selber drumherum arbeiten. Das wäre Ningguang, sie selbst, das wäre Ganyu, das wäre Yanfei. Und ich glaube, das war's eigentlich tatsächlich. Die hat nicht so viele Charaktere, mit denen sie interagieren kann. Und sie ist ein Riesenfan von Morax, aber Morax ist ja nicht mehr. Also Rex Lapis. Wow, bei mir echt nicht viel. Oh Mann. Greetings, everyone. I hope I'm not intruding. Huh? Oh, Lady Kuching! Hi, hi. Yeah. Mr. Zhongli, I didn't expect to see you here. Thank you for all your assistance during the rite of parting. You are most welcome, Yuheng. It was the least I could do. Ich finde eine gute Rolle, das muss ich lassen. Was machst du denn hier? Why? And what's with your strange expression? Oh, I see. My apologies. I appear to have interrupted your conversation with Mr. Zhongli. Naja, eigentlich geht schon. Kuching, are you here looking for us? Yes, I was going to ask you to introduce me to the Adepti. I thought that it would be fitting to send them some festive gifts. On behalf of the Liyue Qixing. But didn't you meet them when we were fighting to defend Liyue Harbor together? You could just as easily go and find them in Juyun Karst. Yes, but we only met briefly on that single occasion. The Adepti may have already forgotten about me. And I'm concerned it would be imprudent to show up so suddenly. Which is why I thought it would be more appropriate to ask you to introduce me first. Hast du Ganyu denn noch nie gesehen? Unfortunately, Ganyu is on leave at the moment, so I'm unable to get in touch with her. Ah, super. I'm afraid I'll still require your assistance. So you even have to run around delivering gifts in person? It sure doesn't seem easy to
Naja, Geschenke zu verteilen, das geht man lieber von der Person selber ab und nicht irgendwo über eine Verteilperson, die einen einmal so ein Paket abgibt, weil das ist doof. Wenn du was richtig meinst, dann gibst du es persönlich ab. Mhm. Dann werden wir helfen. Thank you, Traveler. Let me go and prepare the gifts. I'm sorry to make you run errands with me during our big festival. I promise to make this quick, and I'll be sure to get you back in time to enjoy the fireworks show. Warum sehen wir uns das Feuerwerk dann nicht gemeinsam an? Hm. Together? Boah, diese Riesenaugen. All right. I'll go to see the fireworks with you once I've finished my work. Speaking of which, Mr. Zhongli, the fireworks show will be particularly exciting this year. Please, don't miss it. Ah, yes. Thank you for your kind reminder. I should be going now. Traveler, please come find me at the Jade Chamber once you're ready. Okay. And there she goes. That's the Yuhang. Efficient and reliable as ever. You're really reliable too, Zhongli. Why, thank you, Paimon. Please, don't forget our earlier conversation. Once you've collected enough story material, we can meet here again and discuss things further. Alles klar. Klingt gut. Na dann. Huch. Was geht jetzt also ab? Buntflammen heraus. Was? Herstellungsherausforderung. Benutze das Hilfsmittel, Abschussrohr im Inventar und Feuerwerk herzustellen. Okay. In bunte Farben Herstellungsherausforderungen findest du viele Merkmale zum Schmelzen. Verwende die verschiedenen Schmelztechniken, um die Qualität der einzelnen Merkmale zu verbessern. Je näher die Qualität an der idealen Zielrunde liegt, desto höher deine Qualitätsbewertung. Während der Herausforderung wird jedes Mal, wenn du auf einzelner Schmelzversuch klickst, eine bestimmte Menge an Ausdauer verbraucht. Abhängig von der verwendeten Schmelztechnik. Okay. Sobald die Ausdauer verbraucht ist, kannst du keine weitere Schmelzung mehr durchführen. Okay. Abgesehen von den Effekten der Schmelztechnik verbraucht jedes Schmelzen auch eine bestimmte Menge an Feuerkraft des Abschussrohrs, wodurch sich sein Feuerkraftmuster verändert. Wenn die Feuerkraft den mittleren oder starken Flammen entspricht, erhält die Qualitätsverbesserung Merkmal bis zum Schmelz einen mittleren hohen Bonus. Okay. Abgesehen von den Auswirkungen der Schmelztechniken besteht bei jedem Schmelzversuch eine gewisse Wahrscheinlichkeit, dass die wundersame Wirksamkeit eintritt. Die Qualität des aktuellen geschmolzenen Merkmals wird auf jeden Fall in den idealen Bereich steigen. What? Fuck. Da machen wir mal ganz kurz, ne? Okay. Tatsache eine Sache, wo man dann Feuerwerk machen muss. Okay. Komm mal, alles weg. Und der. Feuerwerk. Platziert. Wow, das Ding schwebt. Feuerwerk herstellen. Ah, von Bergwolken fällt der goldene Regen. Na dann. Klicke, um die beim Schmelzen zu erreichenden Merkmale zu wählen. Klicke, um die Schmelztechnik zu wechseln. Normal, passende Schmelztechnik. Führe mit aktuellen Merkmalen die Schmelzung durch. Okay. Zu viel. Zu dumm. Minimal zu viel. Da war noch ganz schön viel für, wa? Die Qualität der Merkmale sich erheblich verbessern. Die Qualität der Merkmale steigt mittelgrade bis stark an und während der einzelnen Schmelzvorgänge erhalten auch die beiden angrenzenden Artikel eine mittelgrade bis schwere Steigerung. Okay. Ah, die steigen hier alle.
Ja, das war schon viel gewesen. Ah, so viel. Natürlich. Oh, reicht das gerade so? Das reicht. War das genug von den beiden, oder? Nice. Gut, die ersten beiden sind durch. Nummer 2, Nummer 3. Die herrliche festliche Stimmung des Laternenrituals steckt in jeden an, außer Catching. Oh. Zeigt es treibt, hält sie auf Trab. Oh oh. Die Arme. Hm. Ja, ich bleibe beim Feuerwerk. Wo bist du hin? 8 bis 12 Uhr auf den nächsten Tag warten. Und dann? Ach, die Belohnung habe ich auch noch hier drin. Zeit. Ding dong, ding dong dong. Das wird ein bisschen warten. Oh, Scheiße. Gut, wo müssen wir hin? Zum vereinbarten Ort. Okay. Eine Dose bleibt immer noch da hinten. Ist er weg. Was ist denn das? Ach so, ja, das mach. Stimmt. Dann rauf da. Hallöchen. Sind wir? Platz doch alles mit? Nicht dein Ernst. Wir sollen das schleppen, die Scheiße. Ich meine das Zeug. Ah, you've arrived. I've made all the necessary preparations and even packed some handmade snacks. Bruh. Oh, that reminds me. I've also prepared some launch tubes made by Pungi. I hope the Adepti will like them. Is there anything else I should bring? Abgesehen davon, dass die Adepten nicht so wirklich auf weltliche Güter stehen und eigentlich eher in Ruhe gelassen werden wollen, ja, alles ist bereit. Good. In that case, let's first pay Madame Ping a visit in the city before heading out to Joyun Karst. Okay. Klingt gut. 1, 2. Lass uns wandern gehen. Lass uns wandern gehen und den Mond und die Sterne bewundern. Madame Ping kommt man von da ganz schnell. Die Omi. Uiuiui. Bisschen Druck auf. The festive season is upon us. This is no time to be running hither and thither. You should relax and enjoy the season. That's unfair. I get it, Granny, but you know, having lots of clients is a good thing. I'm sure it is, but really, child? Who could be seeking your help during the lantern rite? You'd be surprised. Madam Ping! Happy Lantern Rite! Yo. It's a pleasure to see you again, Madame Ping. How are you? Oh dear, well, look who's here. I'm so glad to see you all in time for the festival. Hello, traveler. Long time no see. Hi, hi. Oh,
and Lady Kuching is here too. The Qixing have prepared some small gifts for you to celebrate this festive occasion. There are some seasonal goods, 2 bolts of fine silk, and some exotic flower seeds which I picked specifically for you, Madam Ping. I brought all the lighter gifts with me, but the silks are still on the way. I just submitted them for delivery, so I'm sure they'll arrive in good time. Please, accept our humble gifts. I hope you'll find them to your liking. Wow, those gifts sound marvelous. Please be sure to thank the Qixing on our behalf. Yes, how very nice of you. I'm sure the flowers will be most beautiful if you personally selected the seeds. Thank you very much, Kuching. Please, enjoy them. We intend to visit the other Adepti as well, so I'm afraid we must be going now. I presume you mean Cloud Retainer and the others? Yes, they should be over in Jueyun Karst. By the way, I've heard that you designed all the street decorations yourself, Kuching. You decorated the city so beautifully, yet you don't even have the time to go and see it for yourself. What a pity. Yanfei really enjoys spending time at the festival. You'll find her wandering around there whenever she can spare a moment. Come on, Granny. I wasn't wandering around. I was providing essential consultation to my clients. Natürlich. Oh, is that so? Were you also holding consultations with clients while you stood in front of the grilled tiger fish stand for all that time? Oh, come on. Die stalkt einen doch. Das ist doch... Wow. As a matter of fact, I was helping them calculate the prices. It's not easy, you know. I had to check a lot of different items. Und Yanfei kann sie perfekt rausreden. Aber das ist auch während des Laternenrituals? That's right. There are no holidays in my line of work. I have to be ready whenever my clients need me. That sounds exhausting. Oh, Paimon can't imagine a life without holidays. Well, though there are no set holidays, I do get to decide on my own schedule. I can always budget some time to relax. Otherwise, I would always look exhausted in front of potential clients. It'd be hard to land new cases after leaving a terrible first impression. Besides, what's the saying? Ah, yes. A rested worker is an efficient worker. Wer rastet, rostet nicht. Stimmt. Ist Catching auf der Straße gewesen? I was there many times when I was supervising the festival construction, but I haven't been there since. I was planning to go after I finished my work, but the work keeps piling up. I ended up completely forgetting about it. Uff. Meine Güte, hat sie wirklich keine Leute, die sie beauftragen kann oder so. Das ist doch echt schlimm. Du gibst dir so viel Mühe, das alles aufzubauen, und dann am Ende kannst du nicht mal anschauen, was du gebaut hast. Und dann ist wieder alles weg. Das ist irgendwie blöd. Dann meine Maus. Naja, wenn du fertig bist, lass uns zusammen spazieren gehen. Zusammen. Yes, I should take the opportunity to show you around while you're here. But first, we should head to Jueyun Karst. If you'll excuse us, Madam Ping. We'll be leaving now. Let's see. Which Adeptus shall we visit first? Oh, why don't we visit Cloud Retainer at Mount Outsong first? She usually stays inside her abode, so she'll be super easy to find. All right. Cloud Retainer it is. Wir gehen nach da ganz oben. Wir hätten auch einfach dahin gehen können. Erstmal Zhao besuchen können. Der ist immer da und frisst Tofu. Etwas, was... Osmanthus wine taste. Was der Dingens nicht verträgt, der Ito. Lustig. Lady Kuching is so hardworking. Maybe I should take a leaf out of her book. Schön wär's. I know that you must be busy, but please take care of yourself. Sacrificing your health is never wise. Auch schlau?
Schau, was du sagst. Immer diese ganzen Weisheiten. Gut, gut. Ach, sogar hier steht Feuerwerk. Eieiei. Was hatte ich nicht erwartet, dass da oben wirklich Feuerwerk ist. Ich mache kurz eine Detour und versuche noch Zhongli zu finden. Der soll irgendwo noch rumstehen. Und irgendwo mit jedem Teil irgendwas anderes gesagt haben oder so. Das habe ich irgendwo zumindest gesehen gehabt. Deswegen mal gucken, ob ich ihn finden kann. Wenn er denn irgendwo hier rumgurkt. Wo war der denn? Wo ist er denn? Der soll einmal hier vorne gewesen sein. Hier vorne. Da ist er scheinbar heute nicht. Wohl ist. Hier scheint er auch nicht zu sein. Da drin wahrscheinlich ebenfalls nicht. Nope. Da vielleicht am Hafen unten. Er könnte im Hafenbereich sein, da unten. Theoretisch. Da ist er nicht, da ist er nicht, da ist er nicht. Eine Zhongli. Ivanovic. Ach. Da ist wieder hier. Hallo Nadja. Oh, vermisst den Winter ihrer Heimat. Manchen Orten ist es üblich, dass Schneestürme den ganzen Monat dauern und so tödlich sein können, wenn du keine Nahrungsvorräte nicht richtig vorbereitest. Uff. Nicht an den Ofen gekuschelt. Nee, fällt übers Fenster. Aha. Meine Güte. Ich bin echt gespannt, wie schnell es nahe wird. Ich hoffe, man kann im See verschwinden, wenn er so tief ist. Hier irgendwo. Keine von den Tauben brauche ich. Na gut. Dann auf den Berg. Mit der Story weitermachen. Und dann gucken, was sich knacken lässt. So viel zu, sie geht nie raus. Aus ihrer Höhle. Weiß er doch. Hello. The festive season is fast approaching. What brings you to one's abode? Has the Ministry of Civil Affairs simply run out of work for you to do? Wow. Well, with Laternenritual just around the corner, I decided it was a good time to take leave and pay you a visit. But, where are Mooncarver and Mountain Shaper? Die sieht man echt selten. Oh, don't even get one started. Oh Gott. Oh, is that not the Traveler and the Yu-Hung too? A rare visitor indeed. Happy Laternenritual, everybody! Hey Mann, halt die Schnauze, schrei nicht so rum. Greetings, Venerable Adeptus. And greetings, Ganyu. Huh? Lady Kuching, I didn't expect to see you here. The Yu-Hung of the Qixing. Here. Most fascinating. Most courteous of you to travel hither and pay your respects. What is the purpose of your visit, if one may ask? It's the festive season, and on behalf of the Qixing, I'd like to give you our regards. Please, accept our humble gifts.
As the governing body of Liyue, the Qixing must be busy with a myriad of affairs. And yet, you still take the time to visit one in this mountain abode. Eminently considerate of you. Ah, dieser Frosch unten. Oh, what an amusing cylindrical device. I wonder what that could be. This is a new type of firework which has been modified by the Ministry of Civil Affairs. I've heard that you are fond of gadgets, so I've brought one for your amusement. Cloud Retainer. Although she is not outwardly opposed to us, she is still skeptical of Liyue being ruled by humans. Maybe she thinks humans are still too young to handle it. No matter. With time, our strength will become apparent enough. Before then, we should try to give her a good impression. Wieso wird sie gerade so rot? What the fuck? Haben alle so in einem Monolog, wa? Da frage ich mich ja persönlich, was ich gleich essen soll. Gestern gab's Chinesisch. Oder Asiatisch. Nudeln. Gebratene Nudeln mit bisschen Hähnchen, bisschen Hähnchenfleisch drauf. Was esse ich heute? Mal schauen, vielleicht eine Nudel oder sowas. Good thing I came prepared. Cloud Retainer has a great interest in gadgets, so she will certainly appreciate this gift. Ganyu has said that Cloud Retainer is very picky about food, so I made sure not to bring any snacks to avoid upsetting her. I've given everything thorough consideration. It should all go well. Goodness me. Whoever would have thought? Oh, my, how very interesting. It is intricate, with ingenious design, and is aesthetically agreeable. Yes. Judging from Cloud Retainer's expression, it seems this gift was a success. Very good. One shall gladly accept this device. One surmises from Ganyu's words that you also wish to see Moon Carver and Mountain Shaper. Pity. Your timing is most unfortunate. Oh, are they not home? Oh, we wanted to see them too. Those two old fossils. Moon Carver has been most anxious to see how Liyue Harbor fares, but the agreement was clear. Liyue is now in the hands of the Qixing, and he cannot simply roam into the city and begin supervising others' work as he pleases. So one tried to persuade him otherwise, proposing that if he could not be placated, he could go to the city disguised as a human and take a brief look around. Alas, he is too stubborn, too proud. He would have none of it. Thereafter he left, claiming to have gone traveling. He has not returned since. Mountain Shaper, however, is more open-minded. But he said he wished to look for something new with which to defend the tranquility of his mountain. He told one that he was leaving in search of treasures, and one has not heard from him since. Wait. Surely this is not a case of two old coots in cahoots, rusing to excuse themselves that they might venture behind one's back, to scurry away and go traveling together. Vegas, Baby. Vielleicht ist es ja wirklich so. Huh? What's everybody doing here? This voice. Is it Shenhe? Oh? Oh? So Shenhe's here too. Is she also here to visit Cloud Retainer? Is she the one that you mentioned before? Hello, everyone. Shenhe, this is Ganyu. You have most likely heard of her. Hello. I'm Ganyu. I work at Yujing Terrace.
I've heard that you returned to Liyue Harbor recently, so if you need anything, please feel free to come to me. Ich finde super, wie sie mit dem einen kurzen Dingens einfach alles widerlegen, was sich Fans irgendwo erhoffen, mit der Sache von wegen, oh ja, die hat einfach die Kleidung zerrissen und jeder hat einen Teil davon bekommen. Das war so eine dumme Theorie, die Leute hatten. Aber trotzdem irgendwo lustig mit den ganzen Comics, die die Leute gepostet haben. Die kennen sich nicht. Die kennen sich nicht. Null. I will. Thank you. I brought some food from the city. I heard that during Lantern Rite, people in Liyue bring food to share with their friends. So here I am. Oh no, I made a point of not bringing any food offerings. Is it going to be okay? Oh, and you even brought food for those two old fossils. That's right. Also pissed. After barely a few days in the city, you have learned so much. Thank you for these delectable edibles, Shenhe. Huh? Everyone, you shall all be staying in Liyue Harbor in the future. One should like to think that you will all look out for each other. Is that understood? Oh boy. Will do. Yes, understood. This place is much livelier than I'd imagined. Überlass es mir, das Thema zu wechseln. Ja. Kriegen wir schon hin. Apropos, weißt du, wo Zhao ist? The conqueror of demons? One has not seen him of late. Well, then he's probably not enjoying Karst. Let's go look for him in his usual spot, at Wangshu Inn. In short, one is the only Adeptus who has elected to remain in Jueyun Karst for the festival. Yeah. Had Ganyu not come to visit, one would likely have stayed firmly put in one's abode to resume research of gadgets and mechanics. I didn't mean to interrupt you. Please accept my profuse apologies. Why the sudden solemnity? It would certainly not be the first time one has been interrupted on your account. As a youngling, you did so love to scurry around the place while one's attention was monopolized by mechanisms. You were especially drawn to a certain implement one had made. Oh, what was it? Oh, wie sie wieder einfach aus dem Nähkästchen plaudert, wenn sie es gar nicht will. Oh Mann. Die ist so eine typische Oma irgendwo. Oh? Oh no, here she goes again. This could spell trouble for Ganyu. Huh? Oh, I'm sorry, Cloud Retainer. I just remembered there's something I must attend to. I should be going. Oh, why the sudden haste? With the Yuheng present, why not settle this matter here and now? No. It's something very important. In fact, I must see Lady Ningguang about it immediately. A matter so pressing that you must find Ningguang in person? Yes. Ningguang and I have different scopes of work, you see, and Ganyu has to report to both of us, respectively. It's indeed not easy for her. Oh Mann, das ist unfair. Hört auf, sie so anzulügen. Als ob diese doofe Sau auf so eine Scheiße reinfällt. Hi, hi. Lady Kuching is trying to help me. Yes, that's right. I'm very sorry, everyone. I will take my leave. Oh boy. Huh. Gone already. That child, she has always been easily ruffled. One can sympathize, however. It is no simple thing to be a secretary. Nearly every matter in Liyue Harbor, momentous or trivial,
passes through Ganyu's diligent hands. But even as an Adeptus, she must never neglect her own health, lest she fall prone to exhaustion. Ganyu is an assiduous worker, apt to foregoing food and rest once she is busy. Please make sure she eats and sleeps properly whenever you see her. I will. Ganyu has always been a great asset to us. Her health is a priority, so I will take good care of her. The Yuheng, reliable as ever. It was indeed a wise decision to leave Liyue Harbor to you. War's das? Die plotten sie We rum. will certainly strive to live up to your expectations. As for these edibles, they do look delectable indeed. You may leave them here. Shenhe shall bring these into one's abode, and one shall pass them on to Mooncarver and Mountain Shaper once they have made their return. This firework has an intriguing design. One must conduct a thorough study of it. And one also wants to hear what Shenhe has learned in Liyue Harbor. Oh, yes. I have many interesting stories to tell. Let us chat while one scrutinizes this device. Herumfummeln? Oh oh. Nicht herumfummeln. Mach das nur kaputt. Du bist neu? Ja, dann herzlich willkommen. Machst du gemütlich. Nimm mir ein paar Chips oder so. Ich habe hier noch Kuchen stehen, aber das ist meiner. Es ist das Laternenritual und du möchtest an der Vorrichtung arbeiten? Yeah, don't you rest during the holidays? This is a festive season after all. One has long been living secluded in the mountains and no longer observes the holidays. Worry not, one shall take appropriate care of oneself. Rest is crucial. If one is too devoted to one's research and falls ill, one shall be in no fit state to test the devices personally. Is it really that important to test it yourself? Natürlich. Of course. As one sows, so do they reap. And the joy of reaping is what one yearns for. If one spends all that time working on a machine, yet forgets to test the outcome, that would be akin to a chef who never tries his own food, no? It is unwise to put the cart before the horse. Enough idle chatter, everyone. One must go and continue one's research. Come, Shenhe, this way. A chef who doesn't get to try their own food? That would be kinda weird. Kann man sofort verstehen, ne? Cloud Retainer sure does know a lot about gadgets and cooking. Though, she can be a bit strange sometimes. But then again, she is an Adeptus. That's the wisdom of an Adeptus. She takes good care of those around her. Though she lives in seclusion, she also manages to bring everyone together. Minder. A hermit who's more social than most living in society. What an interesting character. Traveler, Paimon, let's head to Wangshuin. Perhaps we'll find the Conqueror of Demons there. Zhao, Zhao, Zhao. Wir gehen zu Zhao. Keine guten Fische hier. Zhao. Mal Dailies auch noch machen. Let's ask Vergoldet where the Conqueror of Demons may be. What? Huh? Hold on. Isn't that... Chi-Chi! Oh, and the weird guy with the snake around his neck. Es würde mich nicht wundern, wenn der Typ... Ich dachte, er kommt in 2.6 vor. Nicht als Charakter, den du bekommen kannst. Da ist immer noch Ayato offen. Ja, ist gut, Johnny. Aber ich könnte mir echt gut vorstellen,
dass er in 2.7 oder dann darauf folgender Patch, was dann nach Sumeru führen könnte, er halt da ist. Eventuell. Wer weiß. Wobei, ich kann mir vorstellen, dass sie einen verzögerten Release haben für Sumeru, was dann vielleicht ab 1. April. So 1. April mäßig rumkommt. Was ist denn der nächste Mittwoch im April? 6. April oder 30. März. Das wäre so einer der ersten Tage für Sumeru möglich. Aber wer weiß das schon. Wobei, warte mal, nee. Nicht mal, das ist der 16. da. Chasm ist da. Chasm kommt da raus. Irgendwo am 30. März rum. Und von dann an Mitte Mai. Vielleicht zum 18. oder 11. Mai rum könnte dann Sumeru kommen. Hoffentlich endlich. Das wäre nämlich super gut. Na dann, hallo. Dr. Baiju, here are the herbs. I've picked lots of them. Splendid. Let me pack up and then we can be on our way. Hi, Orochimaru. Hey, you guys! What are you doing? Dr. Baiju wanted herbs. So, I came to collect herbs. Lots of them. And Dr. Baiju came too. Traveler, Paimon. Oh, and Lady Kaching. It's a pleasure to see you all. We're here stocking up more herbs. Boo Boo Pharmacy always runs out of digestive herbs during the festival seasons. With Laternenritual just around the corner, I thought we should get prepared. Ja, macht Sinn. Sachen gegen Magenbeschwerden, wenn Leute so viel essen. Auch zu Weihnachten relativ häufig. Und Ostern. Uff, Ostern. Uch. We came all this way to collect some herbs, and we've picked quite the assortment. We'll be on our way back to the pharmacy once the herbs are sorted. The herbs? I certainly didn't expect to see the Yuheng all the way out here. I have some business to attend to here. Ah, I see. It's nearly time to celebrate Laternenritual, and you're still running errands. Hardworking as always. I appreciate the sentiment, Dr. Baiju. I'm just doing my job. Kaching and the Traveler are very busy. And we are busy too. Everyone, keep it up. Sagt der Chichi. Danke für eure harte Arbeit. Right. Thank you, Titi. We shouldn't tarry here any longer. Take care, you two. 3. Traveler, let's go find Virgoldet. Ah, hätte fast die Schlange vergessen. Dr. Baiju, are we done yet? Yes, almost. But don't rush me. Just give me a moment. Dr. Baiju? Yes, almost. Don't rush me. Ich kann schon mal die Quest hier annehmen. Bla bla bla, Treasure Hoarder, bla bla bla. Hause halt um. Will mir den Boden aufwischen. Ah, Lady Kaching. What a surprise. Is there anything I can help you with? No, thank you. I'm just wondering if you might know where the Conqueror of Demons is. Oh, we never inquire about Xiao's whereabouts. But if he's here, he would be up on the rooftop terrace. Please feel free to go up and have a look. Okay. Dann auf dem Dach. Wie immer. Der Gute. Wir rufen einfach Ciao! Ciao!
Der teleportiert sich dann immer schon rum. He doesn't seem to be here. Perhaps we came at the wrong time. Na, wohl noch nicht Mittag. Maybe he's out battling somewhere again. Let's leave the gifts with the owner and ask her to... How can I help? Da ist er. Emma, please. Where did you come from? You scared Paimon! War Schau eben hier? Yes. Hello, I am Kuching, Yuhong of the Liyue Chising. The Yuhong. Yes. I saw you when we battled Osile. You are fierce with your blade. Anyway, we're here to give you some Laternenrite presents. See? There's lots of tasty food. Nice. Don't waste your delicacies on me. Oh. Die Cheating haben es extra für dich vorbereitet. Ist ganz viel Tofu bei. Eradicating demons is my duty. You don't have to thank me. Karma is harmful to the human body, even if you have a stronger constitution than most. You should keep your distance from me when you can afford to. Hey, wait! Are you leaving? Aw, come on! Laternenrite is almost here! Don't you want to take a break? So, lass uns gemeinsam in die Stadt gehen und das Feuerwerk anschauen. Komm schon. Die Dämonen machen auch mal Feierabend. Like I said before, I have no liking for crowds. I must remain vigilant of evil attacks, especially during the holidays. I will continue my patrol as usual. You should also exercise caution. And if there's any danger... Ja. Wenn da irgendwo Gefahr kommt, dann rufe ich dich. Good. Ich will das auch können. And he's gone. Well, Xiao hasn't changed a bit. Wonder if he'll come and watch the fireworks this year, though. Er wird es müssen, weil die werden ja in ganz Liebe zu sehen sein. Wahrscheinlich bis Ende der Sommer runter. Wenn er es will. Alright, we've completed our visits with all the Adepti. Let's take a break downstairs before we head back into the city. Oh yeah. Erdgeschoss. Oh no. What should we do? Ach, was machst du denn hier? Huh? Oh, Lady Kuching! Lady Kuching! I'm so glad to see you here. Feng Yi? What's wrong? What are you doing here? Lady Kuching, let me explain. I had rearranged the fireworks layout and expanded the range to Qingsa Village, just like you requested. My people finished setting up the fireworks and we left someone in charge to launch them for the show. But the person we left in charge came back shortly after and reported that all the fireworks in Qingsa Village had been stolen. Oh boy. I immediately reported the situation to the Millelith and had another batch of fireworks made to be transported to Qingsa Village under escort. However, everyone's short-handed during Laternenrite. The Millelith are already stretched thin and don't even have enough people to fill their regular patrols. They can't spare anyone to look after the fireworks for us. We don't have many materials left, so if the second batch of fireworks gets stolen as well, we're done for. So, I was thinking to go to Qingsa Village and have a look first. Which is when I bumped into you. Lady Kuching, what should we do? According to the Ministry of Civil Affairs, the number of guards on patrol has to be doubled and rotated continuously during Laternenrite. They must perform these extra measures in addition to their standard daily affairs. The only manpower they can muster during the festival would be the emergency response units. But those special units are intended only for backup. There are not many of them and they cannot perform prolonged guard duty. If we wish to make use of them, we'll need to resolve the problem quickly. Maybe we can ask the Adepti for help. This would be a piece of cake for someone like Cloud Retainer or Xiao. Weiß nicht. No, that would only make us look incompetent. I'll handle this, Peng Yi. Wir können Catch nicht die Last eintragen. Lass uns auch helfen. That's right. We can take care of this together. Thanks, you two.
Actually, I have an idea. Let me make some arrangements. Okay. Pengyi, go back to Liyue Harbor and get the fireworks ready. Then meet me in Qingce Village. Traveler, come with me. Let's ask around to see what happened. Okay. Was die da wohl gemacht haben, ey. Hätte die da wohl das Feuerwerk stehlen? Was eine Sauerei. Feuerwerk stehlen, also ehrlich. Kackendreist muss man bitte sein. Schrecklich. Omi! Omi, Omi, Omi. Oh, how could a whole batch of fireworks just vanish like that? Hello, Granny Roshin. We'd like to know more about the recent fireworks theft. Oh, Lady Keqing, I can hardly believe you came personally to investigate. It's no trouble at all. Please, tell us what happened. Well, when they brought the fireworks, the children in the village were very excited. They were all gathered round, watching the area for a long time. The workers piled up the fireworks and said they would go confirm the locations to set them off. That's when they left the village. Yeah. Now, let me remember. Ah, yes. I recall that they left the fireworks in an open area just next to a house down the old road. Okay. But the very next day, all the fireworks were nowhere to be seen. The person in charge of the fireworks was so anxious that they went straight back to the city to find a solution. Oh, the villagers here are worried too. The fireworks missing can only mean that there are thieves about. There are elderly and kids in the village, you know. Although the Millilith are stationed here, no one dares to go out anymore. I understand. Please help reassure the people in the village and tell them everything's going to be fine with the Millilith standing guard. Traveler, let's go investigate the place where the fireworks were stolen. Feuerwerk sollte eventuell Inventarsachen da lassen. Das heißt, man könnte da eventuell was finden. Eventuell. Nicht auf jeden Fall, aber eventuell. Yeah. Wer klaut denn bitte Feuerwerk? Nein, das macht man nicht. Das ist pfui. This is the place. The fireworks were stolen here. Gemeinheit. The thieves must think there are mostly elderly and children living in Qingce Village, all too weak to defend themselves. Otherwise, they would never dare commit such a blatant crime. This is absolutely awful. We cannot let such a matter go unpunished. No. Let's see if we can find any clues here before we plan our next step. Such nach Hinweisen. Naja, es gibt nur einen konkreten Weg ins Dorf rein. Ja, das ist ein Sack gewesen. Das ist von da vorne. Das heißt, macht schon Sinn, von da vorne zu gucken. Zeug. Spuren. Are these footprints? Let's see where they lead. In dem Gebäude vorbei. Footprints continue here. Let's keep following them. Ich kann mir nicht vorstellen, dass wir da oben ins Lagerhaus reinführen. You. The footprints continue here. Let's keep following them. Vorne stehen so ein paar Leute rum. An der Kante des Dorfes. Ich kann mir nicht vorstellen, dass da oben sind. Ach, guck mal, wer da ist. Ha. Sir, please. This is all just a big misunderstanding. Natürlich. Genauso wie so ein Missverständnis ist, so eine blöde Mücke vor der Nase fliegen zu haben, ne? Natürlich. Weg mit den Dingern. A misunderstanding, you say? If so, then tell me, why are you hiding here?
Please, good sir. This really is just a misunderstanding. I would never dream of getting anywhere near the Feiyun Commerce Guild shipment. Something's happening over there. Let's go have a look. Oh, the Feiyun Commerce Guild? It must be. Please, save your breath. Restrain this fellow. Tightly now. We mustn't let him get away. Yes, young master. I was sure it was an evil spirit. Turns out it's the treasure hoarders again. Xinchun Changyun! Hello! Wenn man ein paar Mal hört, klingelt es sofort in den Ohren. Was macht die Well, hier? hello, dear traveler. Our fates cross once again. What brings you here? Excuse me. Please, tell me what is happening here. Ah, yes. Allow me to explain. It so happens that every year during the Lantern Rite, the Feiyun Commerce Guild transports supplies to various villages outside of Liyue Harbor. Family rules stipulate that the supplies must be personally escorted by a family member. Because my older brother went last year, the duties have fallen to me this time around. Sein älterer Bruder? Ist sein älterer Bruder schon mal aufgetaucht in der Story irgendwo? Wenn wir nicht und wir wissen nicht, wie der aussieht oder sonst irgendwas, dann könnte gut und gerne sein älterer Bruder auch nochmal irgendwo ein Charakter werden. Weil ich kann mich nicht daran erinnern, dass er einen älteren Bruder jemals erwähnt hatte. Oh, so what's Changyun doing here? Changyun happened to be visiting, so I cordially invited him to join us for the journey. Freeze combo. But why did Changyun say he thought there was an evil spirit? I see that you are not familiar with the story of old. It is said that fireworks were once called firecrackers, and were used to ward off evil spirits and the like. Wissen wir. In ancient times, Liyue was plagued by evil spirits. As people gathered together to celebrate the annual festival, the yang energy would intensify, and evil spirits were thus attracted to the fringes of the city by the strong scent. Liyue Harbor was under the gracious protection of Rex Lapis, so the spirits dared not enter the city. However, they still lingered near the city gates and pestered the passers-by. In order to drive the spirits away, people made firecrackers and lit them near the city gates. The flashes of light and loud noise successfully drove the spirits whence they came. Ah, das Wort Dämon steht einfach wirklich nur für eigentlich Leute, die Arschloch sind und einen ausrauben wollten. Räuber und Diebe, andere böse Gestalten. Und wenn man sie einfach mit lauten Geräuschen und Feuer irgendwo konfrontiert, dann verziehen die sich in der Regel, weil die damit nichts anfangen können. Und Angst haben und weil sie entdeckt werden könnten oder sonst irgend sowas. Und die wollen ja nicht eingesperrt werden. Ja, das gibt sowas. War ein bisschen gestört. This festival is now known as the Lantern Rite. It was my intention to travel around to see if there are any malicious spirits lying in wait for passers-by. Since I happened to have a shipment of goods to deliver, and our course was through the mountains, I naturally thought it best to have my thaumaturge friend traveling alongside me. Auch einer der Gründe, warum man es eher im Winter halt so gut nutzen kann, diese ganzen ja, Kracher und so weiter, ist einfach dran gelegen. Es ist dunkel, wird schneller dunkel, wird länger dunkel und bei Nacht, da kommen die finsteren Gestalten eher raus als im Sommer, wenn es lange hell ist. Weil die trauen sich an während des Sommers und Helligkeit nicht großartig an die zu zeigen, was sie sonst so machen würden. Einfach wie es ist. Xingqiu said he learned the story about evil spirits from an ancient text. The text vividly describes the appearance and even the whereabouts of the spirits. Irgendwie veräppelt Changyun doch, oder? Anyway, when we arrived at the area, Changyun sensed an ambush about to take place. Upon searching the area, we found a group of treasure hoarders. They tried to flee the moment we were upon them. Fortunately, I was swift enough to catch one of them. Your timing couldn't have been more fortunate. We were just preparing to send them to the Ministry of Civil Affairs. He insists the matter is merely a misunderstanding, but things seem quite clear as I see it. Good sir, just hear me out. Everyone knows the Feiyun Commerce Guild. Had we known it was your merchant caravan, we never would have dared to attack.
The master of the Feiyun Commerce Guild is famous for his generosity and noble deeds, a true hero of the people. So, you see, this is nothing but a big misunderstanding. We didn't want any trouble with the guild. What you mean to say is that you were targeting someone else then? Well, who was it? Oh. Well, just trust me. We were definitely not trying to steal your goods. Please, please believe me. Master Xingqiu, I would like to borrow a few of your staff to escort the thief to the Ministry of Civil Affairs. As for the bounty, we will pay you afterward. It is my humble duty to uphold justice. No remuneration shall be necessary. Come then, see that this thief is taken to the Ministry of Civil Affairs. Yes, young master, leave it to us. You heard him. Take this man over there and make sure he's secured. Tie each of his fingers separately if you have to. He's not gonna pull anything under our watch. Wait a second. Please also deliver this message to the Ministry of Civil Affairs. It's very likely that this thief is related to the recent fireworks theft in Qingce Village. Make sure they have someone question him thoroughly. So the plot thickens. Is your task clear? We mustn't disappoint the Yuang. Yes, young master, I understand. We'll be on our way. Du bist so am Arsch. I've heard many good things about you, Master Xingqiu. Thank you for your assistance. I hardly lifted a finger. Think nothing of it. Everyone, my intuition tells me that there could be more than one group of treasure hoarders in this area. More than one group? Oh, you've got quite a keen eye too, Chongyun. During our search, I found scattered sets of footprints differing from those on the road. There may still be other treasure hoarders waiting to ambush passers-by. When I was chasing the treasure hoarders earlier, I noticed that they were nearly unarmed and very few in numbers. If they truly intended to ambush the Feiyun Commerce Guild, they must have overestimated themselves. If you ask me, they didn't seem to be staging an ambush, but rather it appeared as if they were waiting for someone. It appears they may be the thief's accomplices. They were probably hiding here to wait for the stolen goods. What exactly are the stolen goods, if I may ask? Feuerwerk. Ganz viele Feuerwerkskörper. Taking advantage of the elderly and children. What a loathsome group of criminals. Lady Kuching, don't fret about manpower. Chongyun, let's go lend them a hand in Qingce Village, shall we? Yeah, just leave it to us. We can handle a bunch of thieves. Thank you. That will help alleviate the crisis in Qingce Village. Unfortunately, the footprints we were following end here. I don't know where we should go next. It seems we were only a moment away from catching all the treasure hoarders. Aww. Kuching. Wo ein Wille ist auch ein Weg. Thank you. Master Xingqiu, I'll leave Qingce Village under your watch. Most assuredly, Lady Kuching. It's fortunate our paths crossed with those two. Ist gut, Hilfe zu haben. Schön, wie viele Charaktere sie eingebracht haben in die ganze Story hier. It's so cool to fight for justice! The thieves who stole the fireworks haven't revealed themselves yet. I'll go have a look around. Traveler, please go take a rest in Qingce Village. I've troubled you enough already. I can handle the rest of this matter myself. Nah. Kuching, are you planning to look for clues all by yourself? Somehow that doesn't sound like a very good idea. Oh, wait! You're in the Liyue Qixing. Why don't you ask some of your subordinates to help? At least it'll be safer than investigating on your own. Yes, I agree, but we are short-handed at the moment. I can handle these trivial matters myself. The fireworks that were transported to Qingce Village were quite bulky. They couldn't have gone far. Way I see it, if they were clever enough, they would conceal the stolen goods somewhere and then come pick them up later. All I have to do is find out where they hid the fireworks and then return to the location with reinforcements. Don't worry. I am not reckless, and I won't carelessly alert the thieves. You can certainly trust me by now. Well, when you put it that way... It's settled then.
Traveler, Paimon, please go get some rest. I'll go find you in Chingsa Village when I'm done. Gut. Ganz schön langer Zeit apart. Ja, dann 8 Uhr am nächsten Morgen. 20 am nächsten Tag. Was? Was für ein Leak wollen die haben von Fire Emblem? Haben wohl 3 Spiele in der Entwicklung, ein Spin-off, ein Remake und ein neues Spiel. Das ist klar. Wer es glaubt. Total bescheuert. Total deppert. Wo muss man hin? Flüchtige Village? Yeah. Okay. Ab in das Dorf. Da quatschen wir dann einmal mit der Catching fürs letzte Teil dieser Questreihe. Und dann machen wir noch ein bisschen Feuerwerk. Und dann sind wir durch mit dem Ding hier. Hurra! Hurra! Da sind wir endlich durch. Solidify! Hello! Rest assured, all is quiet here in Chingsa Village. Zhongyun is guarding the outside and I'm guarding the inside. Not a problem in sight. Inside, outside, inside. Da. Good. I've made some progress in my investigation as well. Oh? What are you planning? Is it time to strike? Perfekter Zeitpunkt. Let's go! Traveler, Paimon, you are just in time. I looked everywhere and I found some clues regarding the treasure hoarders. Besides wagon tracks, I also came across bits and pieces of fireworks packaging scattered on the road. Uh-huh. Following those clues, I was able to finally locate the missing fireworks. But there was no sign of treasure hoarders. Sind sie weggelaufen? No, I think they might be just overly careless. I seem to have found the location where they've been stashing all their stolen goods. They must have thought it was well hidden and deemed it unnecessary to post any guards. Wow. The amount of fireworks they've amassed there is astonishing. Not only did they steal the ones in Chingsa Village, but also from other locations too. They've gathered all the stolen goods there. I've asked the Millilith on guard at Chingsa Village to report this to the Ministry of Civil Affairs. They will organize a search around that warehouse. Now that the Millilith is involved, you don't need to handle this yourself anymore! The treasure hoarders are notoriously cunning, and they may even have lookouts. If they notice anything suspicious, they will move the fireworks and our single lead will be lost. I have to keep an eye on the situation. You're not really thinking that you can take all of them yourself, are you? No, I am not that reckless. I just want to investigate the case thoroughly. But now that I have your help, the idea is feasible. So you really are considering it? Schnappen wir sie uns? Okay, then there's no time to lose. Let's go. Ja, ich glaube, die da unten rumläuft. In unseren Erinnerungen sind die Sternschnuppen immer bunt. Oh, niedlich. Though they are merely a group of irksome bandits. Please, exercise caution. Immer doch, immer doch. Ein paar bescheuerte Diebe. So mitnehmen. Okay. Der Teleporter oben ist besser. Der unten muss man hochklettern, ist doof. Ich habe mir schon gedacht, dass sie irgendwo vielleicht hier oben bei dem Ding in der Gegend wären. Aber direkt da drin wäre halt echt total dumm. Ein bisschen abgelegen auf jeden Fall. Ah.
Da vorne sind sie doch, die Kollegen. Hallo. Mach mal nicht platt. Huch, kein Sound. Was? Oh. Die Gruppe von Schatzräubern sollte versuchen zurückzukommen, um sich das Feuerwerk anzusehen. Please hide yourselves. Let's wait and see what happens. Okay. Hey, boss. You think we have enough fireworks now? Ha! Are you kidding? This ain't nowhere near enough. But boss, if we want more fireworks, we're gonna have to steal them in the city. Ain't gonna be easy. You got a point. All right, then we steal those things that make a real loud bang but don't light up real pretty. What do they call them? Ah, yeah, firecrackers. Those'll do the job. All we need to do is make some real ruckus. As long as we distract the Millilith, the other hoarders can do their end of the job. You get it? Got it, boss. I gotta hand it to you. We're gonna hit the jackpot this time. But, boss, all our boys are out scouting around. Don't you think we need a few more to guard the stash? Hey, don't worry about it. The Millilith are swamped with Laternenrite. They won't have time to come out here. All right, move it, boys. Just a few more batches and we'll be... Im Gefängnis. Uh-oh. Hey, boss, we got trouble! Huh? What happened? The jig is up, boss. The Millilith are coming, and it seems they've already caught our scouts. If one of the boys hadn't set off a firework to warn us, we would have been completely blindsided. Boss, let's run! But how did the Millilith find out about us? And so quickly, too? Ah, fine. Leave the fireworks and let's split. They won't be catching us. It's time to make our move. Ready? Oh. Let's go! Die wollen abhauen, die Drop Schweine. your weapons and surrender immediately. Ha! Get out of my way! You got a death witch or something? I'll show you! Huh? Wait a second. You're Lady Kutching. You. So you do recognize me then. I'll say it one more time. Drop your weapon and surrender. Now! Who would have thought we'd run into the Yuhong all the way out here? All right, hoarders. Looks like the Yuhong wants to play. We'll show you. Get him! Oh, was haben die bitte für ein Set gegeben, mir bitte? Stärker als meine. Die hatten mehr Stärker drauf als meine. Wobei ich glaube, bei meinen fehlen ein paar Artefakte, die gut sind. Ah. Bessere Artefakte. Aber die Stärke kommt wahrscheinlich von dem Ding. Natürlich. Schönes Schwert. Meine trägt aktuell... Ach, die Flöte. Meine würde aktuell normalerweise das schwarze Schwert tragen, aber ich habe es momentan auf Ayaka drauf. Wenn ich irgendwann mal so ein Ding bekommen sollte, ein gutes Schwert, kriegt sie vielleicht das sogar. Dein Bild ist sie auf C3, meine ist nur auf C1. Wow. Hm. Nett, nett, nett. Transcend all constraints. Solidify. Dodge this. Nowhere to hide. Aww. All right, so you want to do this the hard way. Oh boy. We surrender, Yuhong. Good. Now, I want some answers. What were you planning to do with the stockpile of fireworks? We just... Tell the truth, and I might go easy on you. Fine. We were gonna smuggle these fireworks into the city and ignite them during the Laternenrite's opening ceremony. The fireworks are really bright and loud and would definitely raise some havoc. We were gonna rob the city while everyone's distracted by the explosions. But, we didn't seem to have enough fireworks, so... Oh? So you mean you had more than one group of thieves stealing fireworks? Yeah, that's right.
Originally, I had all the hoarders out stealing fireworks, but then one of them got caught by the Feiyun Commerce Guild and was arrested. I really didn't get it. Why did the Feiyun Commerce Guild get involved? We were only stealing from the government. No, what I meant is, well, I was worried that the guy who got arrested would rat us out. Who would have guessed we'd end up running into you like that? Hey, didn't one of you just say that the Millilith were coming too? Yeah, that's right. I wonder how the Millilith even found out we had dispatched scouts. They somehow captured almost all of them. If someone hadn't alerted us, we would have all been caught. Müsste schlau gewesen sein. Well, you did get caught. Well, yeah. It appears that the Millilith managed to get the captured treasure hoarder to talk. Oder so. There may still be other treasure hoarders in the area. We should head elsewhere just to be safe. Traveler, please escort the treasure hoarders back to Chingsa Village and hand them over to the Millilith stationed there. I'll be there once I am finished inspecting this place. Alles klar, bitte sei vorsichtig. Yes, you too. I'll see you in Chingsa Village. Hi Niklas. Was mache ich bei 2.5? Mache ich bei 2.5? Nutze ich ja Jonglier oder dann trotzdem eigentlich was? Warum soll ich ihn nicht nutzen? Der Vorteil bei den ganzen Gegnern mit Korrosion ist, dass sie ihn nicht treffen. Und selbst wenn sie sich treffen, die machen immer noch Schaden. Und da hilft ein Schild immer noch gegen. Nur der Blutungsschaden existiert weiterhin. Daher wäre das total schwachsinnig, ihn nicht mitzunehmen. Im Gegenteil, nimm ihn mit und pack zusätzlich, weil es sinnig ist, den Heiler ein. Im besten Fall Chi-Chi, Barbara, Kokomir, was auch immer man haben will. Haben kann. Hat. Oh. This is the last batch of fireworks that I can get. Please ensure that there will be no further problems. Wir haben das Feuerwerk gefunden. Ah, goddammit! Don't worry. The Yu-Hung will be taking care of this personally. And with us on guard, I assure you it'll be safe. Yes, indeed. Oh, it appears the traveler has returned. Hallo. And with 2 others, no doubt. Du meinst, wir gegen den Schild bekommen, wenn man selbst ein Schild benutzt? Egal, hauen wir die einfach kaputt. Sind das die Diebe? It's definitely dangerous to infiltrate an enemy area like that. If only I was there to fight alongside you. Nee. Come now, we both know the traveler is most capable. But who would have known we performed such a noble deed? We had arrested the treasure hoarder earlier by mere happenstance. Yeah, talk about a coincidence. Das ist ein Schwein. It seems that justice always finds its way into the world. It is in fateful moments that miracles are born. So it was you! You horrible brutes are the ones who stole the fireworks? Just the sight of you two makes my blood boil. Please, calm down. I doubt they'll be causing any more trouble now that they're in custody. Thank you very much, Traveler. But may I ask, why has Lady Keqing not returned with you? Lady Keqing was worried there'd be more treasure hoarders lurking about. She wanted to conduct a full search of the area. Oh, I see. Yes, Lady Keqing is quite thorough. A squad of Millilith came by just now. I believe they were sent by the Ministry of Civil Affairs. I also heard that most of the fleeing treasure hoarders have already been apprehended. Hopefully that will be the end of this matter. Anyway, you may leave these treasure hoarders to us. I will escort them back to the city and make sure they stand trial with the others. Good. And thus, our chapter has finally reached its timely conclusion. I am partial to fireworks myself, but I'm afraid we must also be leaving now. Huh? Why the hurry to get back to the Feiyun Commerce Guild? Oh, don't tell us you have work to do too! So viel zu tun. Inevitably, affairs do become busier around festive seasons. But no need to worry. We have many attendants to assist us. And there's always Chongyun, too. Huh?
You mean you're assigning more work to me? 'Tis only my duty as your dearest friend. Work before play, as they say. I'm sure you understand. Du bist mein bester Freund, du musst mir helfen. Oh, all right. I suppose. As the saying goes, many hands make light work. As long as work is assigned to the right people, everything will proceed without a hitch. If you ask me, I think speaking eloquently is just a guise for assigning work to everybody else. All right, all right. I shall treat you to a meal after the work is done. Farewell, traveler. Bye-bye. By the way, do you know when Lady Kuching will be back, traveler? Nobody There are knows. not many fireworks in the second batch that I brought, so I'm worried that we can't achieve the show's desired effect. I was hoping we could somehow retrieve the stolen fireworks. Ugh. Feuerwerk. Hey! Did you hear that explosion? Maybe it was fireworks. Or maybe more treasure hoarders. Oh, das war catching. Oh no! Maybe she ran into trouble. Let's go and help her. Uh-oh. Hmm. Ooh, I guess we're done for. Ja. How did the Millilith find us so fast? Ja, sie sind halt gut im Mittel. Vor allem der Typ, der ist voll der Elite. Er hat mehr Haare auf dem Kopf und eine andere Waffe. Ha! Your hoarding days are over. How dare you cause trouble during Lantern Rite? You'll get what you deserve once we hand you over to the Ministry of Civil Affairs. Böse, böse. Pepperoni! Los! A burst of fireworks. Could it be the treasure hoarders? Oh, Lady Kuching, please stay safe. Hätten die alles anzünden wollen, einfach so hochjagen, hätten sie es gemacht, aber das war jetzt nur so ein einzelnes Feuerwerk-Ding. Und dann wäre die Explosion noch größer gewesen, hätte sie einfach alles angezündet. Mal froh sein, dass sie es nicht getan haben. Flash. Ah, da ist die Treppe. Das ist schön design, dieser Ort. Sogar mit Treppe und alles. Da drüben? Ah. Spitze. Hallo. Huch. Oops. What did I do? Was hast du getan? Hey! Kuching! Kaching! Uh-huh. Los. What's treasure hoarders? We heard an explosion and thought it might be treasure hoarders sending signals to one another again. I see. Sorry, that's not the case. I saw a few sticks of fireworks on the ground, so I fiddled with them, and sure enough, it seems I accidentally lit the fuse. Before I could react, the fireworks were already up in the air. Sich hinreißen lassen, einfach ein bisschen rumzuspielen. Natürlich. So ist das also. So no enemies? Whew. Well, that's good. We thought you might have been surrounded by bad guys. I apologize. I didn't mean to alarm you. Fortunately, there are no more treasure hoarders in the area. It seems this matter has finally come to an end. Great! The case of the stolen fireworks is finally solved. Good thing we were able to get to the bottom of it. Otherwise, those beautiful fireworks would have gone to waste, and the whole show would be ruined. Ja. Gott sei Dank hat sie nur so ein Ding hochgeballert, wirklich. Das ganze Ding da hinten hat verstanden. Uff. By the way, Kuching, you're the one in charge of the fireworks show, which means you know the best viewing spot, right? Yes, of course. The best view should be from the Jade Chamber. Ah. Don't worry, I haven't forgotten my promise. But first, I have to drop by the Ministry of Civil Affairs and close this case. Leave the rest of this to me. You've already been a great help.
Why don't you go for a walk around the city and I'll meet you when I'm done? Okay, but we'll be waiting for you. Yes, I'll be there. Kuching really is super busy. I'll meet you when I am done. How many times have we heard that already? Now Paimon gets why Lady Ningguang is so worried about Kuching. If she keeps working like this, she really will miss the lantern rite. Aw. Suchen wir nach Zhongli. Oh, yeah! We said we would meet him! And we've even collected a few opinions about taking a rest from work. Zhongli said he'd wait for us at third round knockout. Let's go find him. Eibecher-Rausch. Yes. Wir haben einen Zhongli gebaut. Kommt der auf KP? Habt ihr jetzt nicht so megamäßig ausgebaut? Osmanthus wine tastes the same as I remember. Ich hab den HP, HP, HP und das Ding habe ich drin, weil ich kein anderes Ding gerade habe, was irgendwo gut ist. Aber an sich hier mal das Set, also das Vierer-Set für bla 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 bla, Shit-Effizienz. Ja. So. Welche Waffe? Wer trägt den Skyward? Den hier. Himmelsgrad. Was auch absolut ungewöhnlich ist, aber man kann spielen anscheinend. Da ist ja natürlich seine eigene Waffe oder Thomas Staff. Ach, guck an, da ist sie auch. Yes, you are quite right. I shall take your wise words to heart, sir. They will certainly be most helpful in my next performance. You are welcome, Miss Yun. Your willingness to hear suggestions is indeed impressive. It's no wonder your opera performance has only been getting better. No, I'm afraid that's not always the case. Though I am still young, I can be quite arrogant at times. I do not always accept advice so readily, but your wisdom has spoken to me. Zhongli, we're back! Ah, you've returned. Ear resonance. You are also acquaintances? Yes, we sure are! Wir kennen uns. Naja, seitdem er seinen Tod vorgetäuscht hat, ich meine, was? Not everyone gets the privilege of meeting someone so knowledgeable and discreet as Mr. Zhongli. You are indeed well connected, traveler. I am flattered, Miss Yun. It is an honor for an ordinary person like myself to have met the traveler. Wow. Did he really just say that? Sie dürfen nicht tarnen. I'm sure you must have matters to discuss. I have an appointment with Xinyan, so if you'll excuse me, I'll take my leave. Very well. Goodbye, Miss Yun. See you around, Yunjin! Ein schöner Point of View. Tell me, what have you learned from your trip? Wir haben die Menschen nach ihrer Meinung gefragt. Wir haben 100 Menschen gefragt. Nenne sie uns ein Gemüse. Apfel. Apfel sagten 2. Was? I see. Well, traveler, what do you make of all their opinions? Ich denke, man kann eine schöne Geschichte draus machen. Yeah, Paimon already started creating her own story on the way here. The goal is to convince Kuching to rest more with just a simple story, right? If that's the case, then Paimon thinks we can use food as our theme. Think about it. Who doesn't like delicious food? And when it comes to eating, everyone has an opinion. It's the perfect angle for our story. Typische Paimon-Story. Essen. Es geht nur ums Essen. Nom, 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 nom. Eine einfache, aber philosophische Überlegung. Eine Weisheit, die ausschließlich Paimon gehört. Paimon knows just what to write. Let's say there's a chef in Liyue who's very
talented at cooking. He opens a massive restaurant in Liyue Harbor, and lots of customers come every day, so he's always super busy. Then, how should the story go from there? Seine Kochkünste werden immer schlechter. Ooh, that's good. But wait, didn't we say he's really good at cooking? That wouldn't make sense. Hast du das nicht alles gesagt? There's no need to jump to the conclusion. Why don't you elaborate more on the chef? More about the chef? You mean both good and bad things? Yes. To gain one's empathy, there must be familiarity. I would like to understand this chef character of ours a little deeper. Paimon didn't think this far. Why don't you take it from here? Since you've spoken with others familiar with Kuching, why don't we integrate their thoughts into your story? That will allow it to become all the more convincing. Okay. Okay. Let Paimon think. What did Cloud Retainer say? As one sows, so do they reap. And the joy of reaping is what one yearns for. That was quite poetic, Paimon. Bravo! Oh, now Paimon remembers. Cloud Retainer said that if she spends all her efforts working on a machine with no time to test the outcome, then she'd be like a chef who doesn't get to try their own food. Problems are bound to pop up. Yes, it is most unwise to put the cart before the horse. That's exactly what she said. So, let's make that happen to the chef in the story. He's great at cooking, but he can't enjoy his own food. No. But there must be a reason why he doesn't partake in the delicacies he makes. Right! It's because he's super busy. He receives the customers, he takes the orders, and he does all the cooking himself. Aber er ist selber allergisch darauf. That should keep him busy enough. He's so busy every day that he doesn't even have time to take a break, which obviously also means he doesn't have time to eat. Oh. Das ist schon ein bisschen unglaubwürdig, nicht wahr? Hey, it's just a story. Besides, it's supposed to leave a powerful impression. Kinda like fireworks. Yes, the chef is unwilling to delegate tasks to others. He's overconfident about his own cooking abilities and tries to accomplish everything on his own. Paimon already kind of feels sorry for him. Zusammen sind wir stark. Oh, right! That's what the chef doesn't understand. And there's another saying. What was it again? Oh, yeah! A rested worker is an efficient worker. That's what Yamfe said. So, the chef gets busier and busier to the point where he can't stand up straight anymore, and he has big, dark circles under his eyes. The customers tell him to take a few days off to get some rest, but the chef won't listen. His judgment is clouded by the chores before him. He is oblivious to mountains in the distance, the bigger picture. Eventually, the chef falls ill, and his cooking becomes far worse than when he started. The customers can't convince him to rest, and they don't like his cooking anymore, so they stop coming to his restaurant. Das ist eine ernste Konsequenz, wenn man sich nicht ausruht. Das klingt aber eher so wie McDonald's. Es wird immer schlechter und schlechter, die Kunden blieben weg. Klingt ja wie McDonald's. Rest is always of great importance. Although we may come across various difficulties in our lives, pushing ourselves is never a good modus operandi. The story is quite simple, without embellishment, yet deeply meaningful. If our listener is sensible, then she should quickly grasp the meaning contained within. You're saying Paimon made a good story? Sincerity can allow one to see clearly,
And earnest advice can provide sound direction. The story is indeed good. The Yuhang is an adroit leader. I am certain she will understand the message you are trying to convey. Given that the case involving the treasure hoarders has come to an end, she is inevitably tired. Now will be the ideal moment to speak with her. If all goes well, I think your story will be a success. Hear that? Zhang Li says Paimon's story has what it takes. If anyone knows a good story, he does. Quick, let's go find Kuching. Oh, da war bald der Pai mal die Schnauze. I wish you luck, traveler. Okay. Glück, okay. Meinst du, dass nächste Woche Nintendo Direct kommen wird oder erst im März? Ich sage im Februar kommt auf jeden Fall eine. Weil es gibt Anzeichen dafür. Es gibt Gerüchte und es gibt offizielle Sachen, die darauf hindeuten, dass im Februar was kommt. Und ich würde behaupten, wenn ich mal kurz in die Liste schaue, meine Sachen hier. Ich würde behaupten, entweder Dienstag der 15. oder Donnerstag der 17. Danach. The matter has finally come to an end, but we mustn't lower our guard. Increase patrols around Qingce Village and coordinate our people at other fireworks locations to prevent any further theft. Oder der 16. Yes, Lady Kuching. And by the way, the Ministry has requested the Millilith to increase security along travel routes. How is that proceeding? It's all been taken care of. However, due to various reasons, there are still some blind spots in the city. Have we drafted a new patrol map? Please, give me a copy and I'll look it over when I have time. Understood. The patrol map is still being drafted, but it will be ready soon. Okay. Also, Oh, excuse me, Lady Kuching? Your friends are here. Hi, Kuching. Still working? Aren't we going to see the fireworks? Oh, yes. But I thought we'd meet at the Jade Chamber. Why have you come here? Wie sehen wir den neues Xenoblade Chronicles? Ich kann es nur hoffen. Ging gerade um Tipps. Wollen wir uns im Jahrgemacht treffen? Du hast ja gesagt, wir sollen herumlaufen. Yeah, we walked around the city just like you told us to. It's very nice. But it would be even nicer if you could join us. Do you still have work to do? It's nothing urgent, really. Just some trivial matters. But I wish to get it done as soon as possible. You can leave it to us, Lady Kuching. You've been working hard for a long time, so you should get some rest. Genau. If I'm not mistaken, the Traveler is here to remind you to take a break. Es gibt doch was zu erzählen. That's right! Something so important that we must speak with you personally, right now! Oh, really? In that case... Jingcheng, I'll let you take charge. Thank you. Understood. I'll handle things from here. Traveler and Paimon, let's go to the Jade Chamber. The view there is nicer and it's much more private. Perfect for talking. Yeah. Ah, direkt hin teleportiert. Super. Brauch ich es nicht tun. Well, here we are. Gut. What was it you wanted to talk about? Oh nein, die Geschichte. Wir haben so eine Geschichte, ne? Yeah, we want to tell you a story from this beautiful view. What do you say? All right, I'm listening. So it turns out we just heard some big news in Teyvat. A very talented chef is in trouble. Oh boy. Oh, is the chef from Liyue? From Liuli Pavilion or Shinua Kiosk, perhaps? No, the chef is from Mondstadt, yeah, and he's really good. He had a restaurant right next to the city gate.
He was super efficient, and his cooking was really delicious, so his restaurant had been getting more and more popular. In fact, he became so busy that the worker from the florist next door asked him, "Sir, why don't you find someone to help you in the restaurant?" But the chef brushed the idea aside, saying that he's the only one that can turn top-quality ingredients into world-class dishes. Yeah? No one could help him. Yeah. Well, confidence is an essential trait for a good chef. He must be an excellent cook. That's what everyone was saying. But surprisingly, after just 6 months, no one would dine in his restaurant anymore. Hmm? Shocking, right? Do you have any guess why? Maybe the chef had fallen ill, or... Wrong answer! You tell her, Traveler! Er ist zu stur. Ding, ding, ding! Yep, it's because the chef was too stubborn. He would keep himself busy every day and try to make the most delicious dishes for all his guests. But he forgot that he's only human and needs time to eat and rest. He was so busy that he didn't even have time to eat and couldn't even taste his own cooking. Oh. He was unwilling to seek help, even when he's tired, because he thought he's the only one capable of cooking the best dishes. No. Eventually, the people around him felt like they couldn't help him anyway, so they just left. And because he had forgotten the original taste of his dishes, he was no longer a good chef. In the end, his restaurant had no choice but to close for good. Oh. I see. He's overly confident, which disappoints the people around him, and he's so impatient that he ends up losing sight of his original purpose. So, that's the whole story? Oh, yep, that's the whole thing. Wir hätten noch hinzufügen schreiben können, und wenn er nicht gestorben ist, ach nee, er ist gestorben. Dann lebt er nicht mehr heute. Entschuldige die etwas grobe Erzählweise, Paimon ist ziemlich laut. Hey! Didn't you just say that Paimon made a great story? Did you come up with that story? Oh, no, we just, How should I describe it? The story is very simple, and I suppose the ending isn't really surprising. Think before you act and don't overexert yourself. Of course, I understand these concepts in theory, but when tasks come to me personally, it is easy to lose sight of the bigger picture. Das nennt man geblendet, nicht wahr? Oh. Yes. Up in the mountains, we can see the mist in the clouds. Out in the ocean, we can see fog on the sea. That's why, from time to time, we need to examine where we are, remove the fog, and feel our heart. So, how do you feel now, Kuching? How do I feel? Deep down inside, I wish I could slow down time. That way, I could finally take the opportunity to walk around the city, see the people I wish to see, and watch the fireworks. Thinking back, I used to be even more impatient. My colleagues would resign after just 3 months of working with me. Mit dem wir müssen arbeiten? Egal, ist zweitrangig. Sie teilt eine gewisse Unendlichkeitshaberei, dass sie Momente ewig anhalten mit A. Interessant. You're completely right. It's important to know your boundaries. But I am getting better. You can tell, can't you? And I did make a promise with you, didn't I? We agreed to enjoy the fireworks show together this year. So... Also? Happy Lantern Rite, Traveler and Paimon. I'm very happy to be here and enjoy this moment together with you.
I've poured all my best effort into this fireworks show. And now that we're here, I sincerely hope you will enjoy it. I feel very fortunate to be right here, enjoying the fireworks, and enjoying the view of Liyue Harbor. Cushing, die auch ein schönes Lantern Ride. Happy Lantern Rite. Happy Lantern Rite. And thank you. Wo der wohl hin muss. Ah. Sind wir an die Scheiße. Lady Kuching, the item Lady Ningguang prepared for you has arrived. Traveler, wait here for a moment. Don't go anywhere. Huh? Must be something important. Fische. Ja. Die beiden auch schon nahe. Von der Bank. Cool, cool. Traveler, Paimon? Ningguang had her personal tailor make it for me. Said it's an imported style. Well, do you like it? Wow! Stop. It's beautiful! It's time. Traveler, please enjoy the grand finale of this year's Lantern Rite. The fireworks show. Das ist eine Menge Feuerwerk. Isn't it beautiful? Hey, check you out. Looking pretty fancy. Only a true treasure catches the eye of Captain Beidou. Seems I've struck gold with this one. Boah. So ein Spruch kann auch nur die raushauen. Uiuiui. Einblendung. Did you see that? Way over there, a firework that looks just like a pig! So it does. Oh, Arschgehabt. Uh-oh. Hey everyone, time to eat. Food's ready. No better way to celebrate. Ist wie ein schönes Ende zu einem, ja, zu einer guten Serie irgendwo. Sorry to trouble you again this year. No trouble at all. Lantern Rite. Happy Lantern Rite. Happy Lantern Rite! Oh mein Gott, er hat geredet. Oh mein Gott, er hat geredet. Es ist schön, also es fühlt sich an wie so ein Serienende, ja. Und gleichermaßen fühlt sich auch irgendwo an wie so ein Ende von einem Gebiet, ja, was man komplett abgeschlossen hat. Wie letztes Jahr eigentlich. Letztes Jahr war auch super schön gemacht.
Aber die Story dieses Jahr war ein bisschen... Ja, ein bisschen... Aber besser, Osmanthus wine tastes the same as I remember. auf die But where are Charaktere those who fokussiert. share the memory? Auf viele Charaktere und nicht unbedingt nur auf Zhao. Auch wenn Zhaos Story enorm gut war. Also, die war enorm gut. War gut gemacht. What did you think of this year's fireworks display? Ja, nice, ne? I just hope this festival can be everything that people want it to be. Sehr schön, ich mag es. Really? I hope you're not just saying that to reassure me. I want you to be straight with me if you have any suggestions. Anyway, if you have any time during the festival, take a look around the city. There's a lot to see, but it won't last, so make the most of it. If only I had a little more free time. I'd love to take you around and show you everything we did to make the city look special during the festival. Die gute Catching. Ach ja, ach ja. Ja. Na dann. Na dann, da hinten ist die Krux. Ich wünschte, die Krux würde rumfahren. Das Boot kann ja gestohlen bleiben, aber das Boot da hinten, das sollte hier rumschippern. Meine Fresse, habe ich eine Renderdistanz von hier. Alter Schwabede. Ja, das ist eine Renderdistanz. Das ist die, in der Summe Insel Nummer 1. Das müsste Sayray sein. Das ist dann hier der dazwischen zur Insel Nummer 2. Dann da hinten zu Rumi. Nee, passt nicht. Warte mal. Das alles müsste eine Insel sein, richtig? Ja, das ist eine Insel. Das ist eine Insel. Hey, Moment, das passt doch. Osmanthus wine Ja, tastes the dann same as I Sayray, da haben wir remember. da hinten die eine Insel. But where are those who share the memory? Und Tsurumi dahinter? Nee, da ist Sayray. Das ist eine Insel. Dann die erste Insel da, dahinter Sayray, dann da das Ding. Da hinten ist Tsurumi. Und hier ist Watatsumi. Ah. Interessant, interessant. So, wir sind aber noch nicht ganz durch. Und, kann noch nicht einladen. Ich habe noch nicht die Links dafür. Müssen wir noch ein bisschen Feuerwerkskörper herstellen. Yeah, Feuerwerk. Feuerwerkkörper. Feuerwerkkörper herstellen. Wo mache ich das am besten? B. Da. So. Na dann. Ach du Scheiße. Qualität wird sich 3 bis 6 Mal ein bisschen verbessern. 3 bis 6 Mal. Mann. Aber das ist Höhe, das ist Dichte. Aber braucht am wenigsten mal Dichte mal rein. Okay, das ist perfekt dafür. Das ist perfekt. Das ist perfekt. Da brauchen wir ein bisschen mehr Farbe. Naja, ein bisschen drüber. Und die Dichte braucht einmal im mittleren. Perfekt. Schmelzen. Gut. Bisschen Feuerwerk. Ein bisschen Feuerwerk. Größe nicht allzu viel. Und da brauchen wir ganz viel. Außenrum. Moderat verringert. Ach, man kann die verringern. Super. Moderat erhöhen. Okay. Feuerkraft wird erhöht. Bei Feuerkraft, einmal hier ein bisschen normal. Bisschen. Ein bisschen. Ja, zu viel.
Okay, mittlere. Oder der Rater-Bonus. Oh, ein bisschen zu viel. Wow. Und einmal ganz ein bisschen. Ja. Naja, soll schon werden. Und jetzt sind beiden. Was haben wir da so Feines? Du Heilige. Ganz groß. Mittlere Flamme. Haben wir ein neues bekommen? Qualität jetzt wird gleich verbessert und die Wahrscheinlichkeit, dass die wundersame Wirksamkeit eintrifft, wird erhöht. Okay. Farbe ist ein bisschen zu viel. Größe sieht gut aus. Höhe braucht noch ein bisschen minimal mehr. Geringe Flamme. Wie habe ich denn noch? 58, okay. Mittelgradig. Ah, erheblich. Uff. Drehen muss ich 1. Und mehr kann ich nicht machen. Uff. Okay, passt. Und das Ding hier. Mittlere Flamme machen wir hoch. Starke Flamme. Drehen und Farbe braucht viel. Dichte braucht auch noch ein bisschen was. Das ist perfekt. Gut, das braucht Farbe, hat schon. Größe braucht noch minimal. Und das Ding und perfekt. Perfekte Qualität. Nice. Ich werde es nicht alle auf perfekt machen. Aber es ist ganz interessant. Oh. Ich will meine ganzen Dinger bitte behalten. Wäre echt nett und so. Ich hoffe, man kann die behalten, die Dinger, und kann die dann mit dem Ding immer wieder herstellen. Weil da stand doch zumindest kein Dingens dran, ne? Ne? Kein Zeitding dran, dass es irgendwo abballert. Gut. Dann müsste das auch komplett dann gewesen sein. Bunte Farben tanzen im reinen Mondschein. 4500? Ha. Bei dem Ding. Boah, mir fehlen 10 Punkte. Ha. Wirbel der goldenen Funken. Oh, ihr gemeinen Säcke. Das mache ich aber. Das ärgert mich gerade. Wirbel der goldenen Funken. Das ist aber fies gerade. Größe muss noch stark erhöht werden. Passt. Da. Höhe braucht noch ein bisschen. Dichte braucht mittlere. Wow, da ist eine Mücke. Das war wahrscheinlich ein bisschen laut. Sorry. Die Mücke ist weg. Okay, und drehen braucht einen erheblichen. Und mittleren. Perfekt.
Gut. Habe ich das nicht mehr am Dingens rumgeigen. Das hat mich nämlich genervt. Mich nervt das, wenn irgendwo eine Sache nicht passt. Ne? Das ist schrecklich. So, gib mal meine Belohnung. Dankeschön. Bye bye. Und dann hole ich mir den Charakter, den ich noch gar nicht habe. Also sie habe ich maximiert. Da fehlt mir, glaube ich, 1. Oder ein paar mehr. Mark habe ich maximiert. Habe ich, glaube ich, maximiert. Die meisten davon habe ich maximiert. Aber Genshin habe ich nicht. Yay. Die habe ich gar nicht. Hey, Freeze. So. Und das Kleid habe ich jetzt auch. Nice. Gut. 100% bei dem Ding. Läuft. Und das machen wir mal anders. Guck mal, dann so schönes eine Statue. Schick. Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few. Schick. Osmanthus wine tastes the same. Das ist der nächste Charakter, den ich aufwerten darf. Hurra! Was braucht sie denn zum Aufwerten? As the saying goes, achievement in a field is the result of how hard you are willing to work at it, not how much you enjoy it. Sie braucht... Ach, die Wolfkönig-Sachen. Ach, du Scheiße. Das ist gar nicht mal so schwer zu machen an sich. Aber noch ein Pull gratis. Yay. So. Du hast unendlich Monster beschworen. Ach du Scheiße. Please no. Please don't. So, meine Targets immer alle noch schnell aufzuwerten. Wenn mich nicht täuscht. Wenn mich nicht täuscht, habe ich sogar noch die ganzen Sachen aus dem Shop hier verfügbar. Beide und Noel. Ha, die habe ich beide maximiert. Sternglas kaufen, kann man die normal mittlerweile? Die wollte ich kaufen. Ist halt eingefügt? Ist nie bemerkt. Ich habe es nie gemerkt. Gut. Ich habe noch ein paar Puls übrig, die wir machen wollen. Kommt es gegen mich nicht an. Mal schauen. 6 Puls. So, die Chance ist sehr gering, dass ich irgendwas Gutes ziehe, aber... Oh, schon wieder so eins davon. Brauche ich nicht. Wer weiß. Und der letzte Pull. Gut, das heißt, ich habe jetzt noch, glaube ich, 1, 2, 3 Puls, die ich freispielen kann aktuell. Mal schauen. 1, 2 und 3. 3 Puls kann ich noch freispielen. Den Rest habe ich alles geclaimed. Ich glaube, für die Max-Stufe bringt es mal nichts genau. Da hätten sie noch einen hinzufügen können. War gemein. Gut. Hüsterchen. Es sei denn, ich krieg das ganze Ding noch voll. Fehlt ein bisschen was. Nö. Komm. Ja, Holo Catching Skin. So. Wieso soll ich einen Catching Skin holen? Ich mach eben noch einen ganzen Daily Quest durch. Baller Ding auf 50. Ja, wenn es auf 50 ist. Kann nicht so viel besser Zeug machen. Ja. Uiuiuiui.
dass sie die Kollegen abschlachten. Stabilize. Wobei, das mache ich ungern mit der Gruppe. Ich möchte es gerne für die Gruppe nutzen, die ich gerade hier habe. Let the show begin. Attaboy! Weiter hoch. Sup. Let's roll! Go, Barbara, go! Transfiguration! Bam! It's showtime! Boah. Nice. Die Schildtypen gehen mir so auf den Sack, ey. Ach, die Kollegen. Let's dance. Let's roll! Cha! Ha! Cha! Bam! Ha! Ja! Cha! Pioink. Ist so sein Genick gebrochen. Da vorne noch ein. Da vorne und. Schau mal. Bitte. Ah, nee. Manifest! Nee, ausgewichen. Kann ja mal einen XY-Stack spielen. Ich nutze XYs, wenn überhaupt in Yu-Gi-Oh! Als eine... Ich spiele keine kompletten XY-Stacks. Finde ich, macht keinen Sinn. Ich spiele die in der Regel als... ja, als zusätzliches Ding, aber nie als Mittel. Let's roll! Attaboy! Let the show begin. Ready, steady, go! Obey! Advance! Bam! Attaboy! Huch! Da ist das Schweinchen durchgeflogen. 6 Roboter sind noch im Kampf. Der nervt. Der nervt gerade. Den teleportiere ich mal kurz weg. Relikte.
So, das ist gemacht. Und fehlt noch da oben. Und da gehe ich am liebsten von daran. Ich wüsste aber auch bei Xyz-Monstern, also bei Archetypes nicht, welchen Archetype ich spielen sollte, der auf Xyz-Monster groß beherrscht. Also. Nee, ist halt eigentlich, ich bin nie ein großer Freund von Xyz-Karten gewesen. Bin ich nicht. Ich bin ein Freund von Link-Monstern, aber nicht von Xyz. Synchro, da macht man sich wirklich so eine Mühe, so ein Deck umzubauen, um schlechte Karten ins Deck reinzupacken teilweise, die einem teilweise nichts bringen. Aber Synchro, also, aber Xyz ist so von wegen, oh, ich spiele dieselben Karten, wie ich immer spiele, und dann auf einmal Xyz-Monster, was einfach mega stark ist. Okay. Das ist für mich absolute Müll. Das ist nicht so meins. Aber Leute, weil ich gleich durch bin, mache ich erstmal den Stream aus, weil dann ich mit dem Hund raus und dann komme ich gleich nochmal wieder und dann machen wir ein bisschen Yu-Gi-Oh! Ein Link-Monster drin. Link-Monster sind tatsächlich wertvoller als Xyz-Monster. Sind sie? Ist krass, wie stark die Link-Monster werden können, wenn man die richtigen Materialien dafür verwendet. Huch. Attaboy! Wieder nichts gedroppt. Let's roll! Ha, Treffer versenkt. Gute Uschi. Gut. Damit 50 erreicht. Gut. Claim, Wohlstand, ne? Ja, Wohlstand. Habe ich den letzten Pull auch noch übrig. Und wieder nichts. Gut. Wie sieht eigentlich beim hier aus auf dem Banner? So, wie viel hatten wir gerade? 7 oder 8? Weil er ist jetzt auf Seite 10. Bei ungefähr 60. Boah, einen Monat oder 2 noch. Dann komme ich erst da hinten an, wo es wirklich interessant wird. Gut. Gut. Dann würde ich allerdings sagen, muss er die Belohnung abholen für die Quest gemacht. Yay. Ich muss mal an die Dinge zurückgehen und dann gehen wir unten raus. Dann komme ich gleich wieder. Thank you for Ja. Ah, 8. Er ist jetzt schon bei 8. Alles gut. Utah habe ich auch letztens auf 10 gebracht, endlich. Hat die eigentlich immer bei gehabt. Ich habe aber unendlich lang gedauert, bis sie fertig war. Traurig. Und noch Teekanne. Oh ja, wie gesagt, zu 2.5, was sie gezeigt haben, nochmal. Ist sehr, sehr geil, was sie ja planen. Was ja geplant ist. Ich bin sehr gespannt, gerade weil die eine Zone nehmen, die quasi Sidequest ist, aber sie weiter durchführen. Finde ich sehr interessant. Fahrzeug. Finde ich sehr interessant, was sie da durchballern wollen. Ist krass, was die... Oh, Raise auf 9. Ich finde krass, was die Leute dann alles an im Nachhinein farmen müssen, um da in die Zone reinzukommen, um da irgendwo die Sachen freizuschalten. Oh, holy shit, das ist echt eine Menge, was man machen muss. Aber
ist gut. Haben sie was zu tun. Zur Schatzkammer noch. Nehme ich das flüchtige Harz mit. Und die Bücher. Dann If you ever Feierabend. Wann ich das machen werde, mal schauen. Aber bin ja glücklich damit, dass ich das durchgeballert habe in einer Sitzung. Wir sind ja genau bei 5 Stunden Streamzeit. Das ist eine gute Zeit aufzuhören. Der Stream von 2.5 Preview war relativ knifflig, weil der halt hart geleckt hat. Der war nicht gut gelaufen. Nicht von meiner Seite, sondern von deren Seite. Hoffe trotzdem hat es ein bisschen gefallen. Die Story hat mir auf jeden Fall sehr gut gefallen. Gameplay. Ich glaube, da hatten sie im letzten Jahr interessantere Sachen gehabt, wie ich finde. Aber ja, wie gesagt, ich verziehe mich jetzt. Ich gehe mit eine Runde raus. Man hört sich nachher bei Yu-Gi-Oh! Vielleicht. Und dann, ne? Bis dahin, sag ich mal. Bis dahin. Und ich habe irgendwas ins Auge. Ich habe irgendwas im Auge. Ciao, ciao. Bye, bye. Bis später. Tschö. Tschüss, Kowski. Yeah.